Hello, hello. Zomi u le naute dam zel hiam o? Tuni ZDF in ah 25 veina, online social media tungtawn in ah live stream khah thei ding hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing ei. I omna ciat pan i dam tek hiam o? Shalom. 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 Topa lungdamna Zomi khempeuh tungah hong tung ta hen o. In tuni thucin thutang tuamtuam le a zaknop tuamtuam ding, news tuamtuam cihte zong om in cin, na share sak unla, tu laitaka hong en khempeuh in ah khat ta na share le uh cin ah Zomi le Zogam a ding, minam a ding, gam a ding mapankhopna khat suak ahih manin ah ZDF panin ah thuman thutak bek kigen tawntung in ah zuau le upmawh thu cihte pawl kigen peuhmah lo ding ahih manin ah na share, na hawm sawn sak un maw, na share sak un cih tua thu masa nang pulak nuam ing ei. In ah hun kipan nading in ah i tengah Pi Lulu nong om thei ciang hun ap thungetna khat neihsak ve maw? Ok. Thu ngen ni ei leh. Topa lungdam mahmah ung. Tuni in ah ZDF te in ah ka hih theih pen uh ahi Topa Pasian aw, tuni in live khah in Topa aw, ka minampih aw, ka sapihte tung vuah Topa Pasian aw, thu hoih la hoihte ka genna dingte vuah hi taleh, Topa Pasian thu tuamtuam ka genna dingte vuah hi taleh, nangman hong ompih in, kote thugennate nangma deihna bangin hong pausak inla, nangma deih loh kammalte hong zangsak kenla, setvante a kipan hong sunawngkai theih a tuamtuamte hong lakkhiatsak in. Hih media tungtawnin Zomite ka kipumkhatna uh, Zomite ka makpang khop theihna uh hong zuatsak ta in. Ka Topa i Jesu Khazih min suangin nangma khut kuang muanhuai sungah ka hun ka vaite kong ki-ap uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, thungetna hun ap nang neihsak Pi Lulun tungah lungdam thu ko nuam ung ei. In tuna zomto semsem ni na maw. In hih tengah ZDF Finance Secretary Pu Sawm Lian hong om thei hih man lungdam mahmah hang. Aman tu sawngnai piakkhiatna tuamtuamte le sumzek sumzatna kisam a sak bangbang maw. Sum pen bangci a online tungtawn in ah awng awng in ah fundraising bawl zuahzuah man lo hang maw. In minam a ding le gam a ding piakkhiatna pen kitatsat lo in ah tu teng i kingetnget kul nawn lo phial in ci ni maw. Zomite kipumkhatna i tha pen hong dim toto in ah piakkhiatna om toto cih zong za hih man lungdam mahmah hang ei. Finance Secretary Pu, hun pia ni aw leh. Lungdam ei Chairman Pu. In ah tuni mah tawh hih ci banga hun hong pha hong pia i biakpa Pasian tungah nakpi takin ah lungdam hang. In tu sawng teng ci ni in ah a diakdiakin ah zan ni, zan hal khawng khat a kipan maw, i piakkhiatnate a diakdiakin tua i kamciamte maw, hong kipia ziahziah in ah kamciam hong pia pen zan ni, zan hal zan ni le tuni bang pen mi 10, mi 11 bang pha. In ah nasia taka hong kipia ziahziah in ah, in kong gen nop ah tua kamciam hong pia thak teng mah tawh, kamciam sa sum hong pia teng maw, a sawt lo in ah receipt hong khak ding hi ung cih khat tua hong gen nuam ing. Tua banah sum hong pia thak nih om in ah tua khat hong gen lai ning in ah, Battle Creek, Michigan panin ah Pi Don Pian Cing te innkuan in ah dollar 100 hong pia in ah, tua khit ciangin ah Guymon, Oklahoma panin ah Pu Nang Za Thang te innkuan in ah dollar 300 hong pia khia uh hi. Tua lo teng pen, tua lo a i ngah teng pen kamciam pan hi in ah, nasia takin ah hong kipia khia ziahziah hi cih khat tua hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah sum piakkhiat dan tawh kisai maw, tua mun pawlkhat panin ah Zelle tawh a lem khol lo zong om thei maw. In ah Zelle pan a lem lohna om zenzen leh hong hopih leu cin tua i bank account te zong kikhak thei. Tua ciangin ah check tawh hong khak nuam tia de zong mah teh check nong khak theih nading uh information te zong kipia thei hi cih khat mah teh. In tu laitak pen nasia taka mai pan hun hi in ah lawhcinna zong tampi tak mah teh kingah toto hi ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. In ah tu laitak a i mapanna pen tu laitakin ah 1100 tawh i mapan leh tuma kum 5, tu zawh kum 5 ciangin ah tua 10000 tawh zong kilei zo nawn lo ding ci a, mane tu laitak a i mapannate pen nasia takin ah thupi hi, manpha mahmah hi, hanciam ni cih khat tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei Chairman Pu. Na aw suak lo. Lungdam ei le, tuni finance secretary pu in hong zaksak mah ven ah, piakkhiatna pen ngetnget gengen zong kul nawn lo mah tawh in Zomite, bangci a i mapan zia khat hong nuam semsem ta ci mai ni maw, in sum pen hong lut, hong lut lut mat zetzet a ci mai ni. Tua hi in ah, nasia mahmah hi hang, hih dan a pankhopna, puakkhopna, mah tawh sepkhopna pen vang nei in ah, muibun mahmah hi in ah, i mapanna tungtawnin mah tawh in kilang toto in ah tha ngah mahmah hang ei, lungdam ei. Tua ciang ah kamciam a piasate in zong i kamciamte phawk zel in ah, taksuahsak leng tua pen hun mahmah ta hi cih khat zong pulak beh nuam ing ei maw. In kamciam piasate in ah hanciam in ah, bangci a piak ding veve i mawk ahih ciang maw, pia mai leng pen, tua pen ei a ding zong vai siang mahmah. Tua ciang ah i kamciam a piasa le sumtang mahmah zong a piasate in zong, kei manta ing ei cih bek hi lo in ah piak thuahthuah theih hi lel hi cih mah tawh, tua pen hong zasak phapha nuam ing ei le. Lungdam in ah tuni hih teng ah consultant Pu Daniel Mangpi hong om thei hi man nuam mahmah hang in ah, ama kiang pan in ah gennop bangbang, kammal tuamtuam mah tawh ama thangah bangbang gen nading in ah amah hun pia masa ni in ah, tua khit ciang ah, hih teng ah secretary Pu Thangpi hong om thei ahih man ah aman i hunte hong zoptoh suaksak ding in amah a na ginkholh ding in ah amah zasak khol nuam hang ei. Tu in ah i consultant Pu Daniel Mangpi hun a pia hi ni. Lungdam ei, lungdam ei, Chairman Pu. Zogam, Zomi, Zolei i dam hiam o? Tuni tak in ah US pan in ah, ZDF te in ah live hong khah thei ung in ah, tuni pen a 25 veina hi in ah, April ni 5 ni, 2025 kum. Hih bang dan in ah ZDF live khah kik thei i hih man in ah, hun manpha hong pia i biak Pasian ko masa hang. In ah, Pasian thupha hong pia in ah, i nuntaknate a ban takin a kizom to in ah, Zogam Zolei vai tawh kisai mapannate zong Topan thupha hong pia in ah, a munmun ah a ciangciang ah, bangci di a, langpanna ahi zong, dona ahi zong, bang ahi zong tampi tak om phial mah taleh, Topan a gualzawhna hong pia ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni tak mahmah in ah zong, Zomi vai a lunglut, Zogam Zolei a it u le nau sanggam tampi tak live ah hong en na hih man un ah, no teng etna hangin ah tha ngah in ah, a khau lum tuam mahmah hi. Tu laitak lian bangin ah zong live en pen, kei muhna kei kiang panin ah 375 tang bang om hangin ah, a set kan pai in ah kahto hanan kei in, nakpi takin ah lungdam hi hang. Thu i gen ma in ah hehpihna tawh, i live mah zong mite nakpi tak a muh ding deih i hih manin ah, hehpihna tawh na share sak lai un cih tua hong thum nuam lai ing ei. Mi 370 te in ah share ding hi lehang, mi a 2000, a 3000, a 4000, a 5000, a 10000 in ah hong en ding uh a, i nasepna nakpi takin ah tangzai ding hi cih gen nuam hi hang. In, ZDF nasepna i theihsa hi. I minam a dingin ah ma kipang tinten ahihna khatvei gen pha kik nuam hang. Kawlgam buaina i theih hi, 2021 buaina hong pian a kipanin ah, i gam sungah nakpi takin ah haksatna hong tungin ah, mi tampi takte in ah Kawl galkap, Kawl kumpi kideih lo in ah, tua manin ah zong tampi takin ah sandahpiakna hi zong, lungphona hi zong tampi tak kibawl a, mi tampi tak zong gamnuai a tung tawh, gampua a tung tawh, nuntakna a lal a bei a mangthang tampi tak om a, tampi takte a dingin haksatna tung i theihsa hi. Covid hong pian banah galkapte in hong uksuk lai ahih manin ah, galkapte i ukna nuai-ah nuam a sa kuamah om lo ding in ah kilamen hi hang. Tuni in ah Zomite in ah galkapte tawh na semkhawm ci-in ah pawlkhatte in ah, mi khemnate khawng zong na na um haihai uh ahih manin ah tua khat zong khatvei gen beh nuam lai hi hang. Diakdiak in ah ZDF i mapanna hi leh i Zogam Zolei dal nading le hut nading, Zogam khantoh nading cih mah a beisa hun a kipan in ah ma kipang hi in ah tuni ciang dong mah zong tua mah, ngimna tupna panin ah hoih lo in ah tua mah a kizomto suak hi cih khat zong a kigen beh nuam lai hi hang. Bang hang hiam cih leh galkap kumpi a do nuamten zong do mah hi hang, do tek mah hi hang, ahi zongin ah tua paulap in ah i kim i pam ah, i veng i pamten ah i gen zel mah bangin ah i gam hong sik in ah, i gam hong tuancil in ah, i dai hongte, i daite hong sat in ah, i innte hong hal in ah hong omna uh pen i theih tek hi a, tua teng pen a theih, a kitheihmawh bawl leh ahi lo lama a lehtai haihai galte tawh va kipawl a, a metdok nuam honkhat Zomi sungah om i hih manin ah tu ciang dong buaina a tuak hi na khatvei kigen nuam hi hang. Ahi zongin ah Zomite hai nawn lo hi hang. Tampi takte in ah social media i lungkim lohna, i hehna, i thangpaihna khawng zong pulak hi hang. Tampi tak mah zong a kidawm om in ah, a kidawm siam om in ah, tua bang dan zong bangmah pulak se lo. Tampi tak mi thu mi la le mi paizia a tel a en zong om veve hi hang. Tua hi in ah Mangte pau le silent majority kici a pau lo mi tamzawte om khinkhian i hihnate phei hi hang a, diakdiak in ah Zomite pen thu ngaihsun theite le mi citakte hi manin ah thu khawng zong mawk gen mel khol lo, mawk pau khol lo i hih manin ah pawlkhatte in zong hai hong sa kha ding uh a, ahi zongin ah mipil tampi takte in ah i kam kidawm in ah ngaihsutnate kimawk pulak loh man bek hi a, ahi zongin ah minam it lo kuamah om lo hi cih tuni khatvei kigen pha kik nuam hi hang. Tua hi in ah tunai a thupiang tuamtuam, Tonzang thu ahi zongin ah Nakzang a kikapnate khawng a kipan in ah a tuamtuam den ciang na zong hi ah makaite in ah a kicing zaw in ah hong gen to lai ding uh hi. ZDF in ah Zogam Zolei a ding in ah pia khat zong khiam lo in ah na kisem to ding hi. Tuni ciang dong a nong va panpihnate uh nakpi takin a lungdam hi ung. Sum pek khat pek nih hong khiate na hi uh zongin ah a 100, 200, a 1000, 2000, a 10000, a 12000 hong khiate khempeuh tungah zong nakpi takin a lungdamna khatvei hong gen pha kik lai un. Na supna na bainate uh Topa'n hong thuk kik ta hen la, bek tham lo in ah Zogam Zolei a ding in ah i omna mun tek panin ah thu ngen in ah ma pang khawm ding hi hang. Lungkia lo ding hi hang, Zomite hanciam ding hi hang cih tua teng hong pulak nuam ing ei. Topa'n Zogam Zolei thupha hong pia ta hen aw. Ka lungdam ei. Lungdam mahmah ei, consultant Pu Mangpi, tomkim cing mahmah in ah, den ciang in ah zong sam kik kik kha nung in ah, tu in ah i hun om lai teng hi teng ah Secretary Pu Thanpi in ah hong makaih suak ding in ah amah zahtakna tawh amah hun pia ni in amah a tawp dong ama thu ci ni in ah ama makaih bangbang in ah paito ni aw. Pu Thangpi muak hang hi le. Hello, hello, i dam kim tek hiam uh? Leitung mun tuamtuam, hi East lama mei zongin ah, West lama mei zongin ah, Zomi khempeuh dam kim tek dingin ah hong lamen ung ei. Tuni takin ah hih bangin ah i biak Pasian in hun pha hong pia kik in ah, i Zogam leivai ahi zongin ah, mailam i kalsuan zia ding te tulaitak thute ahi zong genkhawm thei ding, holim khawm thei ding i hih manin ah, a thakin ah zong nuam diak hang. In kal nih khat vei, bi-weekly a i bawl pen, tua pen a 25 veina a tunna hi in ah, kal kik hong tun maisawn kal ciang zong live kibawl kik leuleu ding bi-weekly a cih tua hong theisak khol nuam ing. In ZDF pen ko makaite teamwork hoih mahmah in ah, kithutuang mahmah liailiai in ah, thu khat peuhpeuh ka kikup uh ciang nai khat nai nih tawh man lo, a section laih banga nei zezen e maw. Tu hun pen i meeting hun lian ding, tua khit ciang relationship hun ding, team building hun ding cih zah kinei in ah, Zogam khantoh nading pen makaite team building zong kinei in ah kihanciam mahmah hi cih zong mipi tungah hong theisak nuam ing. In tua mah bangin ah beisa March 28 panin ah 30 sung, 30 ni ciang zin tun le a ciah suak ve maw. In person meeting or leaders summit zong nuamtakin na zo thei ung e Tulsa maw. In Zogam Zolei a ding mah limtak kikum tangtang koi bangin ah, bang mailam hun ah kalsuan khawm thei ding hiam. Mate den ciang zong tuate pawl zong kikum to ni in ah, dotna maw hi a tuamtuamte nunga i live a question a om lai khat. Tua zong om in ah tua zong pai ni in ah. Tua ciang tu laitaka vaite zong maw. Hi in ah, mailam hun a dingin ah pangkhawm to le hang Zomite na lian tampi tak sem zo ding hi hang cih, tua a masa in ah hong gen nuam ing. En hi tu laitak thupiang tawh kisai a diakin ah Tonzang, kei bang Tonzang pan ka hih manin ah tuma kum khat dektak panin ah, i theihsa mah bangin ah CC Chinland Council ten Spring Revolution paulap in ah, amau mun lopi Zogam sungah hong lang in mate, i gam i mun hong la ahih manin ah, Zogam ah pan a CC te notkhiat ding, a paikhiat ding uh lampi tuamtuam tawh hi lat khawng pan zong amau, i Zogam pan paikhia leh vaibuai om lo ding hi ci, kici lele maw. In ciang taka i lam pan a zong lim taka zong kigengen in i gengen zong bel sawn mahmah ta ci ni. In tua in ah tunai ciangin ah, CC te bang zong Tonzang tun beh cih khawng maw. Hi in ah amau bang gel uh cih kithei lo. In Tonzang a om sunte tung khawng ah zong amau i kisap dan vai tuamtuam khawng a gelna uh a sum dong tangtha khawng sam ziauziau ut bang uh a i Zogam sungah thu khel, thu vaihawm un ah, hong tuancil nuam uh hi in tua pen hong kipan uh i pan ei ve maw. In hi ci-in ah koihkoih lehang, bangci di a, ei zong, a mun le mual a nei om gige i ci a maw. En, hi pen, bangci a kiho bek tawh piang lo ding ei ci a, mai lo ei le ei self defense pen i neih kul ding, i hanciam kul ding cih teng tawh tulai bang, hi, tangvalte, i Zogam tangvalte in ah, Tonzang vai, hi i Zogam galvai tawh kisai social media zong tampi zan in ah. En tuni takin ah, ken bang zong bel, ka zak media khawng pan a ka zakte bek mah hi pian in ah, neng khat in ah, a kitel beh deuh dingin mate. Hi tulaitak, migilo ngongtat CC te i Zogam ah mate. Hih banga hong paina uh hangin ah bangci dan in ah panlakna hih banga, kei zakna bangah nai 24 sunga pen khua thum khua li bang, phiatto in ah Tonzang tung hi ci a hi tang, Zogam tangvalte maw. In speed pen hoih mahmah cih lam kilang maw. In ah, in tuate pawl, i theihuaite, spokesperson Pu Khat Thang gensak masa ning, tua khit ciangin ah a banban in ah mate, ei gen nop dan hong sam ning ei. Ci ni le, lungdam ei, Pu Khat Thang, hun a pia hi ni ei. Lungdam ei le, Secretary Pu. In khatna, ZDF pen, bangci a Zogam khantoh nading a deih diak le Zomite kipumkhat ding, ma tawh, i mission te ahi zongin, i vision te ahi zongin ah, en kik lehang Zogam ah Zomi khempeuh kipumkhat a luang khawm ding, sem khawm ding, khantoh nading vaihawm khawm ding cih pen i tupna lian pen hi in ah, Zomi tua ka pau a tel khempeuh pen ko kei muhna ci ni maw, ZDF i sanna Zomi za a za, a kituat hi in ah, tua khempeuh pen pum khat, sa khat, unau khat, phung khat, ma tawh nam khat lian a kituat hi in ah, tua Zomi khempeuh pen ki-it in ah, ma tawh na kisem khawm ding, khangto khawm ding, nek ding om le ne khawm ding, sem khawm ding, ma tawh tua bang khat in ah, hanciam khop ding, kalsuan khop ding a lunggulh mahmah ZDF hi cih tua i theih ding gen phau han nuam hang. In tua hi in ah, den a, Secretary Pu hong gen mah bangin ahi zongin ah, Consultant Pu hong gen mah bangin ahi zongin ah, Zogam i cih pen tangtawng a kipan a cing a kem a nei a om hi in ah, a nai penpen in i theih dingin en leng, Panglong Sachoh kibawl hun lai-in Chin State huam sung panin ah, Khalkha, Falam, a diakin tua le hih Tedim, hih mun thum panin ah tangmi mi thum a pai hi a, en Tedim lam pan ci leng, a diakin tua Zomi i cihna area sungah Pu Thawng Za Khup hi in ah, in Khalkha lam pan Pu Kiau Mang cih bang, Falam lam pan ci leng, Pu Lun Mung cih bangte hi in ah, in ei gam ei ne mi tek a om hi in ah, tua pen zawh thawh thu tawh, ma tawh in thau muk ngat a ne mi kicucaw cih peuhmah, a kilet khan ngei lo, tangtawng pek a kipan maw. Tu laitakin Pu Kiau Mangte khawng bang hong tho kik ding in ah, hong nungta kik hi ding. Pu Lun Mungte khawng tho kik ding, nungta kik hi ding. Pu Thawng Za Khup bang nungta kik hi leh, Pu Kiau Mangte, Pu Lun Mungte in ah Pu Thawng Za Khup tungah thumna nei ding uh ahi ve. Pu aw, na mun na mual uh hong kan kha ung, na gam uh hong lut kha ung, na mi na sate uh hong thatsak kha ung, na inn na lo uh hong suksiat hong halsak kha ung. mawhmaina hong pia in ci-a thum a, zu le sa mataw gawh a lup a mawhmaina a nget ding uh. Tua pen ngen hamtang ding ahi ve, hih i pu makai thumte hong nungta kik hi le maw. In tua pen i tel mahmah ding thupi. Tua hi-in ah hih banga hoihtaka tangtawnga kipan kiho diamdiam, kizom diamdiam, Chin State a i aih leh namdang Kawlte tawh thu le la khatpeuh i vaihawm ding ci-a kikum tangtanga a vaihawm khawm unau khat, sanggam khat banga Chin State bup pen a kinungta khawm liailiai hi. Tangtawnga kipan tua pen i tel ding maw. Ahi zongin ah hih tanglai-a i pu i pate i kiho theihna, kikholh theihna, kikholh siamnate phawk nawn loin tuate khempeuh maimangsak a zawhthawh thu tawh ei gam hih Zomite neihsa mun le mualte ah hong buluh mataw, thaumuk ngatang buluh hih migilote mataw, migilo kipawlna hih Chinland Council i ci a, CNF i ci zongin ah hih migilote pen i inn sung, i lo sung bu hong sa in mataw, hong zawhthawh ahih manin ah self defense Zomite in ah i neih loh, i vaihawm loh phamawh dinmun hong tung ahi hi. Tua ahih manin ah tu laitaka ZRA Eastern Command i cih pen self defense a dinga a gamtangte uh hi-in ah i mun i mual, i inn sungah gal le sa hong lut ciangin ah hihte khempeuh nawhkhia ding, hawlkhia dinga a kithawi pan a la uh hi cih tua i tel mahmah ding thupi hi maw. In gentehna in ah tu laitakin na tenna na inn sungah thau tawh na vengte hong lut henla, hih ko inn hi ci-in ah na deih bangbangin hong gamtang ding na inn sungah, na anhuan bukte a deih banga hong zang ding, na innkuanpih na zi na tate a deih banga bawl ding, tua pen hileh nang na letkhan zo ding hiam maw? Tua tawh a kibang liana hih migilo i cihte pen Zogam le Zomite inn sung lo sungah hong lut in ah tua bang lian in ah hong tawngcian, hong ngongtat uh ahih cianga hihte pana hong honkhia ding i neih, i suan i muan ahi ZRA Eastern Command cih a om hi-in ah, tutung zong i inn i lo Tonzanga kipan mataw in mun tuamtuama i mun i mualte hih banga hong zawhthawh na munte uh pen lakkhiat kik ding, hihte panin ah hih migilo ngongtatte hawlkhiat kik ding ci-a na hong sem ZRA Eastern Command a galhang, tangval hangte pen zahtakna le pahtawina nasiatakin pia hi hang cih tua gen nuam hang ei. Topa in ah i tangvalte thupha hong piaksak henla, cidamna hong piaksak henla, a lauhuai sih theih man theih gal le sa mai panin ah Topa in hong kepsak ta hen ci-in ah thu zong ngetsak hi hang maw. Tua hi-in tutunga April ni 2 ni a kipan mataw hih banga i inn sung i lo sungte ah ngongtatna tawh hong buluhte nawhkhia dingin ah Cikha panin ah hong kithawi, hong kipankhia hi a. Tua panin ah dena i zaksa mah ven ni khat thu in ah Mualkawi cihte, Nakzang cihte, Singgial cihte pawl kantan to in ah Tonzang khuapi sungah mataw a lamdang takin mitphial lak bangzah khat in ah tangvalte hong phe zuahzuah mawk e. Tua khat hi-in ah na tampi tak hong sem uh in ah, migilo ngongtat tampi tak zong amau bel pulak ngam kei uh in ah, 30 gual bang sih lawh ding uh in ah za hi hang maw. Tua ciangin ah Eastern Command ZRA in zong hih migilote i vanzat thau ahi zongin ah, thauvui thautang ahi zongin ah tampi tak matsak uh in ah ngahsak uh ahih manin ah tua zong Zomi mipite a dingin ah lungmuanhuai le khamuanhuai tuam hi mataw. Hih bangin ngongtat theihna zum le hiam thau cihte pawl pen i gam sungah a kizat loh theihtheih nading pen ZDF i tup le ngim hi-in ah, thaumuk ngata gitlohna tawngcian gawpna, mataw, ngongtatna cih peuhmah i gam sungah a kiletkhan nuam lo ahi hi. Tua ahih manah hih bang ciang na hong sepsak, self defense dinga hong gamtang ZRA le Eastern Command pen Zomi u le naute nah tha pia a i panpih ding, kim le paam paninah, mataw, i nungthuap a hih i naute i nasepna pen tha i piak ding pen ei a dingin kisuanlahna om peuhmah lo inah i sep ding khat a sem hi hang cih tua kigen nuam masa ing ei. Tua hinah tutung lawhcinna nasiatakin Pasian in hong ngahsak inah migilote a dal a hemkhia i hih maninah midik thuman thutak lamah Topa pang ahih maninah i tangvalte nasiatakin lawhcinna ngah uh hi cih tua mipi theih dinah zasak nuam hang. Tuna zong hih a cian lai buluh ngongtatte pen maban nei lai hih manah tuate zong a hun zui inah, mataw, bang hun ding cih kithei lo, hepkhiat loh phamawh ahih manah hihte tungah zong na a sem dinginah tangvalte ready mahmah le a kuan beh ding mi tampi, a vanzat ding uh tampi, mataw, kicing takinah om khin ahih man zong tuate zong bangci dia khamuanhuai mahmah hi. Zomite a dinginah lungmuanhuai hi cih tua zong kipulak nuam hang. Tua hinah hih bang thute, mataw, mailamah i Zogam sungah ngongtatna peuhmah om nawn loh nadinginah hih nemi cucaw a hong lut, mataw, hih CNF le a nokaite ci mai ni maw? In tua khempeuh pen Zomite i territory nemi sung panah a manlang theithei a, a na kihepkhiat uh leh tua pen vai veng ziau hi a, a na kihepkhiat kei vua leh, mataw, tangvalte in a sep ding uh pen hong sem pelmawh ding ahih maninah tua pen mipi in theihsiam inah tha pia ni cih tua kigen nuam hang ei. In tua tu tunga vai tawh kisai tua bang dana, mataw, tangvalte in a hun zui a amau pen galvai hinah ei gamdanga omte i theihpih zong tam het lo ci mai ni maw? Ei vaihawm theih zong om lo, tua ci vo, tua ci vo cia zong i hih theih i sawl theih om peuhmah lo inah amau pen bangcia a so velvel pawl hi mawk uh inah ei i thu le la kikup theih cih zong om lo, ei pen thu ngetsak, mataw, amau a ding an le tui i piak zawh le, mataw, a sila ten diu i kuat zawh le cih ciang pen mah hinah a dang peuhmah ei i gelkholh theihna le ei i comment piak theih peuhmah hi lo inah amau pen a sep ding uh pen sem ding cih ciang bek pen kitheihpih hinah zong hong tua ci toto lai kha ding uh ahih cianah hih pen bangci dia gal ngongtat buluh nemi cucawte a dingin zong a lauhuai mahmah dinmun khat hi cih tua kizasak nuam hang. Tua hinah i mapannate lungkiat ding om peuhmah lo inah lawhcinna Topan musaksak toto lai hi cih tua ciang gen thei ang ei. Tua lo a ban kidot theih ding om le zong kidot thei hin cin tua ciang ka lungsimah galvai hi mawk in ei theih tam lo peuhmah e maw? Tua hinah tua teng gen phot ning ei. Lungdam ei Pu Khat Thang, spokesperson Pu, kician mahmah ei. In, na cihtakin khangnote, luaitaka tangvalte kipiakkhiatnate thupi sa peuhmah ing. Ei bang khangno lai tawh bang hun a kingah kha lo hi mawk e maw? In tu laitak amau tawh hun ngah kha le nang Zogam le lei a ding. Amah US khawng ah zong amah self defense, home defense a meh maw? In ei pen i defense bangcia i kikakuai loh a phamawh ngiat e. In tua pen khangnote in ah thei ngiat, tangvalte in thei ngiat in ah mang pan pen kei bang thupi sa mahmah ing. Tua mah tua nong gen khak pen lungkim mahmah ing. In tua ciangin mailam hun ah ei Zogam ei lei leitang ah ei mah in ah hi dan a den a pen long tawh nong gen tuah mah nga mah tua. Tua dinmun i tun zawh nading, eimah man ki-uk a vaihawm theih nading cih i ngaihsutna pia i manin ah tua. Ken tua teng hong behlap pak ning in, tuna banah khat khet khat hong sam ning in maw. Na gen nop dan uh khangnote vai ahi zongin tua ciang no i phawk dan hi tawh kisai maw. In Pu Mangpi in ah hong zom in ah, tua khit ciangin ah Pi Lulun, tua khit ciang Pu Sawm Lian, tua khit ciangin ah Pu Pau Mung hi le maw. Lungdam ei, lungdam ei. I khangno lai mah in ah gam le lei a ding a na kisep tek hi in ah, Zogam Zolei a it a cing a kem ding tampi tak i om sam hang in ah, a diakdiak in ah ko pawl bang gamdang a tung ta hi in ah, innkuan tawh kiom ta hi, kum zong lah nga ham to sim ta hi in ah, khangno hun lai bang hi leh Pu Thangpi cih tak in ah ei zong kidiang nuam mahmah hi in ah, tuni in ah khangnote in ah, tua opportunity tua khong i lai in ah gam le lei a ding in ah nuntakna pia ngam, sihna manna i zong gimna tawl thuak ngam a nong kipiakkhiatna uh pen nakpi takin a manpha hi, thupi hi cih tua lungdamna le zahtakna hong pia ing ei. Bang bai zong in ah a gal pan a ten ka hih uh leh thungetna tawh hong panpih ding hi ung. Lungsim moral support tawh tha hong pia ding hi ung. Sum le pai ka thalawh zo leh pek khat pek nih, mu khat khat, 10, 20 hanciam in ah hong pang ding hi ung. Zogam Zolei khahsuah lo ding hi hang. Zogam Zolei kip nading in ah a kuamah peuh hanciam ding hi hang cih tua teng gen pak nuam ing ei. Lungdam ei, Pu Mangpi. Amah khat leu ka phawk kha ka ton nong gen deuhdeuh ciang a, a Mang lai bang ciang a right to defense mate. Right a nei ngiate, ei gam ei leitang ah maw. Tua ciang a en zong ei deih khat pen bang cia tha pia ei hoihsak ci mai ni maw, i right i neihna ci mai ni, gam US zia bang hi leh tua hong kilangsak mahmah ci hi. En a ban a pai nin Pi Lulun, Kawlpau tawh zong gen nuam ci ei te zong maw, Kawlpau tawh nong gen nop leh zong gen thei hi a, hi a, neng khat a kikhat thei ding ci maw, holimna ei te maw, gen nop dandan gen thei hi a, Kawlpau tawh a kikhat thei leh zong kikhat thei ding in ah gen thei hi a cih tua Pi Lulun a sam hi ni leh. Aw, tu laitak a ngen zong tampi om in ah, na na share sak ziahziah uh maw, 500 le den bang 600 val, 630 val a tung hi in ah, tun 570 val hi in, a hong ngente tung lungdam, na na share sak ziahziah un la, star zong hong pia zong om in ah lungdam mahmah ei maw. Ci ni leh Pi Lulun. Hi, hi ven. In ah, Kawlpau tawh zong bel gen ding bel hi mah in ah, bang hiam cih leh khat veivei ciang Kawl media te in ah taphet tata thu a gen det uh pen hoih sa het keng maw. In ah, VOA te, RFA te zong nidang lai in ah taphet tatin thu hong gen lua mahmah in ah, a tawpna ciang bel hong kikhak in ah, tun zong Khit Thit media te bang hi leh kei bang nidang pek in ah Khit Thit media a ku mahmah mate, a hiang hiang i gam vai tungtawn in ah a zuau teng uh hong gen ciang in ah i bangci ding a, i upna i muanna hong bei maw. In ah kong deihsak in ah upna muanna, mipi in upna muanna hong neih ding i ut leh zuau bek tawh ma pang kei leng hoih ding hi mate. I muh lopi, i tel lopi thu gen kei le hang hoih ding hi. Bang hiam cih leh a muh lo a tel lopi gen in ah စစ်ကောင်စီ te le ZRA te kipawl khawm in ah CC te do, CNF te do khawng ci in ah, tua dan dinmun ah, tua galvai ah bang hi leh, kei theihna ciang bang hi leh, galkap kumpi Min Aung Hlaing in hong huhna khat zong kithei kei maw. Tua Min Aung Hlaing te i ta zei zong khat zong muh kha kinom kente ZRA te lakah. A beisa a te hi ta leh makai pipi hi in ah zuau bek bek thu nong gen uh ciang in ah mipite hong muanna a kiam semsemna tua hang zong hi mate. In ah, a taktak in ah hih khempeuh, bang hangin i gam sungah tualgal piang a, hih zah in sisan naisan hong om hiam cih, sakhi tui nekin a pan pan le hang, CNF, CNA te hang mah hi maw. ZRA te hang hi peuhmah lo. ZRA te in ah i mun i gam i dal ding i tavuan hi in ah, i gam sung hong tawk nawi pen CNF te hi. Tua ahih manin ah, a om omna vua amau lungnuam taka om thei lo ding. Bang hiam cih leh mipi in ah CNF, CNA te deih lo mate. I Zogam pen Zomite a ahih manin ah, tun zong gal kidonate ah amau ei sangin a tuahsia zaw thamtham den mate. Hih danin zong mailam ah hong piang toto ding hi. Bang hiam cih leh no pen Zogam a dinga beihtheihna ngah ngiat lo CNF tawh a kipawl limlimte maw. Bang hiam cih leh Zomi i hih manin ah, i hihna man i dinpihna mun ah Pasian in ah beihtheih, thupha a pia bek hi in ah, kikhemna le kineihna tawh Pasian in thupha hong pia lo ahih manin ah, a kido sial in ah, i langlam CNF te tampi tak hong si den mate. In ah kei mimal mahmah in zong tu in ah, galhangte hi leh, hi ta leh, Zogam galkapte hi ta leh, hih mun panin zahtakna lianpi kong pia uh hi. Ko tuipi gal a omte in ah bangmah huh theihna kong neih loh hang un ah Zogam adingin na sepnate uh, na thatang, na sep, na thatangte uh, na nuntaknate uh kham in ah Zogam ading nong ginna a hang un ah a sau vei lo in ah Zogam leitang ah CNF te om nawn lo in ah Zomite beh khat phung khat i hih manin ah luangkhawm thei taktak ta ding hi hang. A sau vei lo in ah sangte hong kihong in ah zatote hong kihon kik dingin zong lamen mahmah hang. CNF te in i khuapi Tonzang hong uk sung in ah bangmah lepat muh om zo lo in sangte kihong lo, zatote kihong lo hi mah ta se leh thungetna tawh ma pangkhawm ding hi ha, ding hang a, i sangte kihong in ah zatote nuamtakin a kihon theihna ding, mipite suahtak theihna dingin ah nang le kei tavuan hi. In ah hih ZDF ah ma hong pang hamtang un. Kei bang hi leh Zomi it le it lo pen ZDF tawh tai zel maw, Pu Sawm Lian finance om in ah, Pu Sawm Lian zong in ah ZDF, Zomi it le it lo a tehna ZDF hi cih dan a. Kei zong bang hiam cih leh ZDF ah Zomi it taktak ing na cih leh bel ZDF ah sum nong khia hiam cih ni khat ni ciang tua mualsuangte pen ki-en hamtang ding maw. Pu Sawm Lian bangin ah hua serial number en suk diudeu. Zomi a dingin ah ci kangkang, ci kangkang na i, nidang ciang ZDF a mapang teng sayen khawng i et kik ciang na min om kei leh na mai khawng a zum kha diam mate, a zum loh nading a hun om lai hi. Kamciam piasa ten zong manlang takin ah khat le nih om lai, hon khat om lai ahih manin ah nawh takin hong pia un. I gam in ah nang ngak hi, i gam a dingin ah mapang ni, i mabah lak, i gam lak ding tampi om lai hi mate, lungmuan theih hi nai lo hi. In ah Zogam leitang i ngah kik mateng khawl theih om lo ahih manin ah mipite hanciamna tawh i Zogam ngah ding hang a, Pasian in ompihna tawh galzawhna pen Pasian in hong pia ding ahih manin ah thu ngen kawm, nasem kawm, citakin ah thumanna tawh i din nak leh ei lamah Pasian hong pang hamtang ding hi cih mate. Tua teng hong gen ning ei, lungdam ei, Pu Thangpi hun nong piak. Lungdam mahmah ei, Pi Lulun. Dena na ci. I finance secretary pu pen citak mahmah nunga i meeting banga. Na aw kimiu khai, Pu Thangpi. Kimiu e, kiza lo maw? A kiza hia le tun. Okay. Nunga i leader summit banga zong i thahatna le i thanemna i kikup cianga i thahatna ka thukim mahmah. Sum le pai vai ah i finance secretary pu pen citak mahmah na, aman na nungzuih pah lianlian. En bangci dia kamciam pete na sam pah lian. En a, tua pen ken thupi sa mahmah i thahatna maw. En i etkak cianga i thanemna sanga i thahatna tamzaw hi, percentage tamzaw hi cianga bang ei zong a, i nasepna pen mipi in ah hong bangcia thang pia bek tham lo a, hoih hi, a hoih lam mate, man hoih ang cih khat zong, tua khat zong hong musak kei, tua nong gen tengin lungdam mahmah ei. En, ken tam hong gen lo zel leng sawt zel in cin, Pu Sawm Lian, Finance Secretary Pu, sam ni ei. Ai ve, lungdam ei Pu Thangpi, in tun ka phawk vat cin in tu sawng teng mate. In, mi khat i vuak nop cianga kimawk vuak thei lo mate, kimawk hih thei lo in ah paulap khat kisam e maw. Gentehna in ah, Russia te in ah Ukraine lak nop uh leh NATO a lut sawm ahih manin cihte pawl. Tua ciang ah ei tawh kinai mahmah, i buaipih mahmah cin in ah Meitei Manipur kumpi in ah Zosuan teng hong thah nop ciangin amah tawh bang paulap uh hiam cih leh, narco terrorist mate, refugee cih dan tawh hong paulap to in ah, tua teng tawh hong sual uh. Tua ciangin ah CNF ten pen tuma pekpek cin e, buai kipat tunga kipan hi, CJDC hun lai-a kipan in ah, a Zomi hi ZRA Eastern Command pen sual hong sawm ngiat uh in ah, galkap kumpi tawh kipawl cih pen tua pan a amah hong CNF te a hong photkhiat ai ve. CJDC pan a, tua meeting pan a ana thu ana sun uh hi in ah, a tua pan a pai to pen hong hi toto, hong hi toto in ah, a ei mipite in ah bangci dan UN i lut cianga i case te pen i zuau ahi hanga a tawptawp ciang ei dang hong i um kha cih dan a mah tawh. A tua pan a hong kigen toto cianga pen a Zomi ZRA Eastern langpang teng in ah hong gengen cianga tawmna cia tua pen hong suak to in ah, in Zo East galkap tawh kipawl taktak pen kua hiam cih maw, tua gentehna in ah galkap tawh kipawl na hihna hong lak un, na kipawl lohna hong lak un a ci hiam a ve maw? Kipawl lohna lak cih sangin ah gentehna nungak khat le tangval khat kingai ding in ah na kingaih lohna hong lak un cih pen lem lo ve maw? Ni in ah a kipawl i hih leh kipawlna i lah kul e. Kipawl lo i hih ciangin kipawlna lah ding om lo. Kumpi khat tawh kipawl cih pen gentehna in ah MOU sign-na khawng om sam ding e. Tua ciangin ah Taden salte khawng zong tua ni tua kha kiu khat bek a om sam ding e maw? Tua bang peuhmah om peuhmah lo hi in ah. A tua pen mipi in i up zawzen mawk pen lamdang a sa hi ve maw ken maw? In ah kipawl lo lo mahmah mate. In ah siang gen mahmah leng ZRA Eastern Command pen galkap kumpi in ah kipawlpih ding ciang nangawn a hong deih nai lo hi vo. Tua sen hi nai kha ngei maw? In ah tua khat hi in ah, hih galkap tawh kipawl cih pen CNF te in hong sunuam lua ahih manin ah tua tawh hong hih uh hi ciangin tua khai ciang vo hi in ah. Tuni ciangciang pen ei tawh kinai mahmah galkap kipawl, thautawi kipawlna lian CNDF lama makaipi Pu Peter Thang te zong in ah a kuakua in ah a gen zel uh maw? In ZRA Eastern Command te pen kipawl a kici hangin ah khuta muh theih ding maw tawh evidence bangmah om lo hi a ci ngeungeu ahi ve. I kim i pam a te nak tel lua maw thukante in ah. Tua hi in ah bang kuamah tawh kipawl, galkapte tawh kipawl peuhmah lo hihna pen kician takin ah mipite in i theih ding tua lunggulh ing. Tua khit ciang nihna ka gen nop ah tu tunga mate i operation tawh kisai in ah, a na mapang Zogam tangvalte, Zogam nungakte maw, in zahtakna lianpi hong pia ung. In ah Pasian in hong gualzawhpih sa mahmah ing. In thanem kei un, ko gamdang a omte zong hong phungvuh in ah mailam a ding in ah thasan to ding hi hang, thasan khawm ding hi hang, a sawt lo in ah i lungtupte kimukhia ta ding hi cih khat tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang ah lungnop lohna ah, tua operation panin ah maw tawh i sanggamte mi nih bangin ah Zomi le Zogam a dingin ah a nuntakna manpha mahmah hong nusia, hong piakhia cih tua za ahih manin ah dah hite hi lai panin ah dahpihna le zahtakna pia hang. In ah amau a dingin ah maw tawh a ngeina mah bangin ah a beisa i hihte mah bangin ah ZTN TV panin ah zing ciang a kipanin ah sumdonna hong tangko, hong kitangko ding a, tua panin ah i lainatpihna, i dahpihna, i khasiatpihna tuate i piakkhiat ding mate tua hi panin ah tuni takin hong gen nuam ing. Nakpite lungdam ing. Zomite pen min mahmah hong ci zongin ah Zomite pen i hihna pen a kigengen lo, kileiko het lo mate, kiom khinkhian in ah min mah hong gen zongin ah i hihna pen a kiom khinkhian, min mahmah hong gen zongin ah, ei pen thuman taka kiom hi man a lunghimawh huai vet lo hi. Mi mawhsaknate tawh buai kei ni. I masuante hoih takin a zom to ni cih khat tua tu ding tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei, Pu Thangpi. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. In nong gente a point te thupi thei sa mahmah ing. Dena nong gen khat ka thukim bang CJDC ci a, CJCC ci a. Etna tawh pana kei bang, tua lam bang deih taka lila, tu kau bel lila lian lo kipatna uh ci mai ni. A tua pak a tu pen ei sung pana zong pawlkhat in tua na na la lai e. A kikhen uh hanga a tua pen kai lai ina ei a Zo hi Zogam Tedim Tonzang ci kha sa, pawlkhat mah za tua mah na kai lai ina a hi ding mah a sasa zong om lai e maw. En kei muhna bang a bel, hi pen nidang pana mau hong tuh toto ina a kikhen bangbang zen na pin tua pen tu ziang dong a kai om lai hi ci maw. Tua bang mu lai. En tua pen ei Zomite in i theih dinga i gam le i lei ah pen, den ciang zong gen ni na dotna zong om ina koi dana pangkhawm thei ding hi ci bialbialte maw ci tua zong om ina maw. En tua lam deih takina hong sut suak kei ningin, a nihna ah nong gen hi salpha hong nusiate Tonzang a lut uh pen si le nai tawh a lut uh hi in maw. Si le nai tawh a kipan hi pah hi lian ina sihna bang ci a tha bang i nuntakna nangawn tawh hi ina i Zogam pen amau hi, CC te om kei leh hi a piang lo di leh le ziau a maw. In kuan hong puak nu huam mate. Ciah le lun mate. Zogam pan pai kha le hi gal om veng di ziau le le. Vai veng di ziau. In hite pawl pe taktaka pen, hong nawngkai to se kei leu, hi dan om lo ding hi cih mata. Zomi mipi na i theih ding tua thupi sai. Ahi zong na gamdang a omte na ei le ei, gamdang hi lo Kawlgam a te zong in ah ei le ei self defense hih theih nading i hanciam ding pen a thupi mahmah hi. Tu laitak Kawlgam khualuan zia en le hang in a democracy ngah to ding ci zong bang, what kind of democracy are we going to get ci zong bang koi dan democracy ngah zen ding hiam cih maw, tua khat zong a pat a huaipi khat a ngom e. En tua ahih manin ah Kawlgam a te in ah bangbang ei zong in ah ZRA EC pen koi dan in panpih thei ding hiam? Gensiatna tawh panpih lo ding hiam maw, tua a hoih a gen thei ding hiam? Bangbang ei zong a i panpih theihna thungetsakna ei zong in ah nek le dawn ei zong a vai tuamtuam tam i panpih theihna tampi tak om e. Mace kurai kucia i panpih zong ken tun gamdang a ten zong i hanciam theih bangin a hanciam a kiphungvuh ding hiam cih tua ken ong behlap ning ei. Pu Sawm Lian, nong thugen teng tawh tha ngah to va ting in ah. En a ban ah Pu Pau Mung om lai in tua khit ciang kingak lah mahmah. Nakzang vai maw, theory tuamtuam om in ah tua ong tung dedek ta ong ei guai, ong ngai zong 640 val pha in ah na share sak ziahziah un la, a ngaih mahmah thulupi thum nei lai ung in maw. En tua ong thupi mahmah dingin star khawng zong na piak sun la. ZDF pen Zogam khantoh nading fundraise hi mah bangin ah fund zong tampipi nong piaksak ding uh, i piak ding ci ni, nong piaksak i lo i piak ding, tua kihanthawn pha ngei ci ni. Pu Pau Mung, nang hun hi in ci. Hello, Zomite, leitung bup a om Zomi u le nau a kuamah khempeuh. Tuni in ah ZDF Media Channel lai panin ah a thakin ah hong muak ung ei. Tu laitakin ah Zomite adingin ah thu tuamtuam ahi zongin ah Zomite kipumkhat nading ahi zongin ah Zomite maban ding a lunghimawh diak deuh hiah ZDF makai a om thei teng tuni in ah hong tukhia hi. Mipite adingin ah i gen nop thu in ahih leh leitung pen nidang bang nawn lo. Sabuai tunga kiho theih hun bei ta. Khatvei nite zong hong om kik kha ding hi. Hong om kik teh leitang, i leitang a mun a mual hong kilaih kha ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin i Kawlgam bup ah minam khempeuh in ah thautawi. Tua hi in minam thahatte in ahih leh amau le amau in ah a ding om. Ahi zongin ah minam a thahat lote in ah neu cikcik, tawm tektek, a tawm cikcikte in ah kigawm khawm in ah i kiangah khatpeuh a pang kibel hi. Tuni in ah i Zogam sung i dinmun tu laitaka a piang pen tuma kum 30 val lai-a a piang khin thu hi. Pawite in ah Zomite pen hong sim thapaih det, hong sim thapaih det ahihna thu. Tutung in ah amau CC te nidingin Spring khawng ci-in a tuamtuam a min laih toto. Tutung in ah CC te in ah CC Chinland Council tawh Zogam bup hong sik to, hong sik nuai to maw. Tua hi in ah ei ading in ah limtakin ah i ngaihsut ding ah Zomi cih limlim pen hong target a hong do ahih lam pen i phawk mahmah ding, i tel mahmah ding kisam hi. Tua ahih ciangin ah leitung bup a om Zomi u le nauten pen hih mun ah a mawkmawk in ah i om het loh ding, i gam i leitang pen tu laitakin ah amau hong control ding in ah i gam i leitang tungtawn in ah amaute in khatvei ni ciangin ah sabuai tungah a kiho nop manin ei i mun le mualte nidang in ah dena Pu Khat Thang i gen mah bangin i pute in ah sabuai tungtawn a sa cho a bawl teng khempeuh pen ei Zomite i leitang kusa piu a amauten a min a title lai a tua tawh na hong sep sawm laitak hi. Tua ahih manin ah i leitang i pu i pa luahsa leitang pen bangbang ahi zongin ah Zomite amah ahi suak nadingin ah miten tha a san laitakin ei zong tha i san kul hi. Mite naupang no nangawn kum 11, 12 dong sang kah lo a thauvui thautang tawh gam le lei a dingin ah map a suaihsuaih laitakin ah Zomite in zong i suaih kul hi. Tua ahih manin ah tu laitak in ah Zogam ah hong tawk nawi to CC te i gamtatna peuhmah pen Zomite in letkhan lo ding, effect pi a i do ding hi hang. Do cih taka do ding, tha le tha hi ngiat maw. Tha le tha, thu tawh a kido theih nite sabuai tungah kido khawm lai ding. I leitang, i pu i pa leitang, i luah leitang Zomite a hi ngiat. Tua ahih manin ah tu laitak in ah Zomite leitang a ding in ah a sih pan a hanciam mahmah ZRA EC pen Zomi min a pua bek amau tuni in ah. Tua sim lohte pen tu laitak in ah i Zogam sungah thautawite pen Zomi min zong a zang nuam ngiat lo, Zopau in a pau hang Zomi ahi lo, ahi lo khat pen Zomi hi lo limlim hi mawk ei. Ei pau a thei bek in Zomi hi lo e amau. Zomi movement tawh a pai lo limlimte maw, Zopau a thei bek hi in ah, Zoham a pau pawlkhat ahi zongin ah, Sihzang Teizang kampau a pau pawlkhat ahi zongin ah, Zomi a dinpih lote pen Zopau a thei bek in Zomi hi lo hi. Tua ahih manin ah i Zogam pen kem ding, dal ding, a khangkhang in ah hong sim ding uh hi. Ahi zongin ah Pasian in Zomite thupha hong pia ding ah i leitang pen Topa in ah Zomite a ding mah in ah thupha hong piaksa leitang ah mapang khawm ding, hanciam ding cih tua teng deihtak in ah message thupi tak in ah kikhak ni ei. Lungdam ei. Nasia mahmah ei, Pu Pau Mung, lungdam mahmah ei. Nang kician tak in nang gen cin. En i Zogam pen i kipumkhat theih ding, i pilnate i gawmtuah theih ding, kigengen in a kisem taktak lo hi ko. I sep ding hi hun hi ta. Ci mawk leng maw, i gen zong sawt kei ta. Khet khit khet khat, khit khet khat maw. In, tua ngai tun mi 640, den bang 650 ciang tungto in ah nong et uh lungdam mahmah. Bek tham lo in ah hih i thugente pen tun, nakzang vai kigen ding taite tampi na share sak lai uh maw. Tua khit ciangin ah, star zong hong na piaksak ziahziah uh, star zong hong lut ziahziah. Pi Mah Suh kam kawm le hang star guah a zu ding dan bang phial in ah. En, fundraising ahi mah bangin ah, committee ahi mah bangin ah, fund te zong, a kuat khat 600 mate, tua nong piak, i hanciam tek lai ding, kivan kisamte i huh theih banga mate, i pan theih banga pangkhawm a, i hanciam ding cih zong a thakin ah ken hong gen pha nuam ing ei. Tua in ah, tuna banah a nihna, dotna nihna ah nakzang vai theory tuamtuam bel kithoh ci ni. Kei bang zong ka zak cil le ka zak nihna bang, a theory na tam lua cianga bang hi dia ca ka lung bang a me maw. In, ahi hangin a parent, parent ci mangte na pong bang cia, pong bang cia, pong parent te en le hang pawlkhat pen, hih pen hi hi cih pen om, lawmten den ciang ken hong gen kei ning in maw ci. Lawmte gen ding kong gen mang kha leng, a parent te pawl en le hang tua tungtawnin mate. In tulaitakin ah, pawlkhat zong dah mahmah hang maw, nakzang ah, hih banga i Zogam sungah inn a kihalsak pen kidah mahmah, hih inn neite tawh kitonin mate kidah mahmah hi cih tua zong hong theisak masa nuam ing. Tua khit ciangin ah hih vai tawh kisai pen kingawhna lian lua in ah, dena i gen masak mah bangin ah nai 20 le nai 4 sunga thupiang hih, Cikha pana Mualkawi, Nakzang, Tuitum, Tonzang cia speed khauh taka hong lut khat hi in ah, tua kawmkala thupiang, ci ni, ni nih thupiang hi in ah, in hih lam hong tun bang ko ka zak ma uh a, i langten zak khin in ah media khawng leng mang khin e, en bang ci cia kei bang questionable ci mai ni, hih pen a hang khat om ding hi cih bang kei bang, dot at bang cia ka ngaihsutna khat bang cian zong kiho leng om in cin. In a masa in ah, dena ska sa kela pai nin Pu Khat Thang mah gen masa sak nin mah, nang i muhdan hih tawh kisai mate i zaknate, kei theihna bel ZRA in ah pawlkhat in a hal hi ci, a hang hal lo hi. A hang a hang mate bang dan hi ding hiam, tua a bang nang i muhdan maw, tua hong gen diu. A banban gen ni. Na na share ziahziah uh guai. Lungdam ei. Val tai. Hong zak nop ding ei tua pen, tua dotna pen. Nakzang pen social media tuamtuam ah upmawh le ut bangbang kipau phengphang in ah, tua pen khat zong mate official taka ko hal hi cia a ci ngial a om lo. Mate, tuate hi cia kingawh khengkhang cih dan hi in ah, khatna i theih ding ah koikoi ah hi ta leh galphual peuhmah pen hih dan piang thei hamtang hi cih tua kimu thei maw. In a beisa Kawlgam pen ပြည်တွင်းစစ် a tam mahmahna hi in ah, kum 60 val bang ပြည်တွင်းစစ် tawh a buai hi hang in, Kayin gam, Kachin gam, mate, Kaya gam, Mon gam, tuate ah zong ပြည်တွင်းစစ် a om simin, sitpuai a om simin, ရွာလုံးကျွတ် မီးရှို့ cih dan maw. Khuazang bup a meikang cih pen kiza mun mahmah, tua khat pen i tel ding, tua khat gen masa nuam hang. Tua ciang ah Pidawta zong hong kang in ah, tua zong galphual ahihna huhau a Pidawta khuapi hong kang. Tua khit ciang ah Tedim khuapi hong kang in ah, tua zong galphual ahihna hang a Tedim zong kang maw. Tampi tak sum hi hang, na sa mahmah, dah mahmah hi hang maw. In zan diak hi in ah Tungzang gam hong kang in ah, tua zong kua လက်ချက် cih pen kithei hi maw. In ah i gam hong kek tote i လက်ချက် mah cih pen za a za Tungzang kang pen a tipiuh thei maw. In ah tua den a i gen mah pen Nakzang vai pen zan khat thu 24 hours sunga thupiang hi in ah, America lam pan a supporter cih ciang sente in ah bangmah thu le la kithei man lo. Ahi hang, ahi, mapang diak ci ni maw, supporter group a mapang diak, ZDF cih bang dan te pawl in thu i zak mah social media tampi tak ei sanga advance zaw thu tampi tak om ahih cianga, hih pen gal lamte in ah, i galte in ah taphet leh tawh maw, in ah amau i a kuatsenna khat pen ei a pit pong ciah cih dan khat a ei mawhna a suak thei dinga hong phan tiu hi cih pen ei upna hi maw. In a masa in Nakzang tawh kisai khuazang bup hih banga meikatna om pen dah mahmah le khuanu khuapate tawh a kibangin dah hi hang cih tua pulak nuam hang maw. Tua hi in ah hih dan a a tuak inn le lo a bei a sum khempeuh Topa in ah hong kem hen la, a sawt lo in ah bangci dia a phungcing kik ding le hih khua mahmah zong picing a khuanuam mate, Zomite khantoh nadinga mapang khuahoih, mite muan le belh khua hong hi kik dingin ah thungetna tawh panpih ni cih tua kihanthawn masa nuam hang. Tua hi in ah ZRA Eastern Command in pen hih kim ah a tat zawh uh ci ni maw. 1913 a kipanin ah hih ZRA Eastern Command hong om hi a, hih kim Nakzang kim, Cikha kim cih khawng, Tonzang gam teng ci mai ni. Amau Tedim gam sung zong a lohsia amau in nemi hi in ah, tua 1913 panin ah tu ciangciang ah ci ni maw, ZRA Eastern Command in ah hih dan tatsiatna, inn le lo halna cihte pawl khatvei zong nei ngei lo hi cih tua pen za za i theih ding tua pulak nuam hang. Mipi i sup nading le mipi i neih le lamte hih bangin ah bawlsiatsak nopna lungsim zong nei ngei lo uh, zong sem lo uh cih tua i tel sitset ding maw. A sawm a tum bang hileh tum a pekpekin hihte pawl bang hang kihih lo mate. Hih buaina khempeuh hong pianna pen hih Chinland Council cih khat in ah gitloh ngongtatna tawh nemi cucaw a hong paitoh uh a kipan hih dante pen i gam sungah mat zezet a hong om toto cih tua pen Zomi khempeuh in i tel ding. Mate, Zomi hi keng a citen zong hih pen hong telpih ding uh deih hi hang maw. Tua hi in ah hih piahtana i Zogam sung hong mui nauh ngeingei leh hih banga siat theih nading, Zomite sungah kitelkhialh nading, mataw, ni biuha tuamtuam tawh, ngian ni ngian net tuamtuam tawh na hong kisep pen, hih pen Zomi khempeuh in i tel sitset ding kisam mahmah hi maw. Tua hi ciangin ah kua hi cih zong ZDF in zong hoihtakin study kibawl lai in ah, ahi zong tu ciangciang i gen thei ahih leh ZRA Eastern Command in pen hih bang gamtat siatna hong piankhiat vua kum 10, a beisa kum 10 sungah hih bang gamtat siatna khatvei zong nei ngei lo uh hi. Zogam sung le Zomi sungah hih banga innkang lokang tuahsiatna cih hong lut pen hih Chinland Council hong lut khit a kipanin ah Pidawta, Tedim, Tungzang, tuna Nakzang, hih bangte hong piang pan hi cih tua pen za a za i tel ding tua hoihtakin ah kigen nuam hi hang. Tua hi in ah hih bang ahi lopi kimawhsiat gawp cihte pawl pen a lauhuai mahmah hi in ah, social media pawlkhat, Facebook khawng ka muh bang ZDF mapang teng i man pen post in ah, hih teng in ah Nakzang hal hi cih bang khat ah mawkngawh minsiatsak nop man a maw, hih pen US thukhun tawh zong a lauhuai mahmah defamation, a tayi phiat muh hi in ah, a tayi phiat muh nuai ah false accusation kici in ah, hih pen Florida, kei omna Florida statute section, pohmah 837, 0.5 sungah hih pen siangtaka kigen in, hih pen criminal e maw. Ahi lopi khat ahi a minsiatsak nadinga a man tawh bang tawh post in ngawh cih pen, hih pen ka lawyer te zong hoihtak ka kuppih hi in ah, hih banga minsiatsakna khat a neih pen maw, lauhuai mahmah in ah, first offense leh a tawm pen kum 1 thongkia dingin dollar 1000 kiliausak thei. Second offense leh kum 5 thongkia dingin ah dollar 5000 kiliausak thei ci hi in ah, ahi het lo a kisai hiau lopi khat hih dan a a tayi phiat muh, tua ciangin ah false document ci ding maw, false accusation ci ding maw, hi in cin, tuate pawl ah a mawk tattat i om loh ding pen thupi mahmah ding maw. Tua hi in ah ahi sitset i theih dinga hoihtaka i kan ding hi a, i tel theih leh i gen theih lian ahih leh a beisa SAC hun sung ci mai ni, U Thein Sein hun, U Ne Win hun a kipan ci mai ni, i neu i suah ma kipan U Thein Sein, U Than Shwe, U Khin Nyunt te, mataw, Daw Suu te, a khangkhang ah ZRA Eastern zong, ZRA zong kum 30 bang a na om hi in ah, hih bang thu, yua longcuat, mei kihal, mi shuh puai cih bang pen khatvei zong om ngei ngiat lo hi maw, Chin State sungah. Tua hi in ah hih bang meihalna, innhal cihte pawl hong pian pen hih 2021 khit, hih PDF hong popular khit, tua khit ciangin ah Zomite area sungah, Tedim District sungah ci mai ni, Chinland Council thau muk ngat a hong lut khit a kipan hih dan in ah Zomi lak hong kimuinau in ah hong kitoknawi hi cih tua hoihtak i telsiam ding tua pen gen phapha nuam hi hang. Tua hi in ah ahi lopi kimawk ngawh gawp cihte pawl pen kidop mahmah ding tua hih pan kigen nuam hi hang ei. Mi khat in bang kei bang hong thei dan khat a gen kei in ah, Tonzang ah zi dang khat nei in ah, tua ka zi pen ka zi kik hi in ah, cih khawng a gen kei in, kei pen Zomi Tonzang cih khawng i gengen hang, Tonzang nangawn a tung ngei lo pa kai ve, kong siang gen maw. Nakzang cih khawng koi teng hiam cih zaw a thei lo. Zogam a Nakzang cih dan om maw cih nangawn a thei lo e. Khuano zin ngei ngiat lo. Khanglam kikhangkhia zaw pian ci ni maw, Kawlpi khawng a kikhangkhia zaw. Tua ciang tan 8 khit ciang a, tua a Kawl lak khang lam a kikhang khia zaw cih pian hi in. Zogam a khuano tuamtuamte tel khol lo e. Tonzang mah tung ngei lo kai ve. A tua bang Tonzang tung ngei lo khat pa pen Kaman bang lak kei in a, i Khat Thang kici pen Tonzang ah zi khat nei in a, zi pen tua hi in a, tua a zi pen hi pen a zi kik hi in a cih khong a gen phuakphuak khat om mawk e. In tuate pawl defamation ahi ve. Taya suai nuam leng thong a keziau ding e. Ahi hang Zomi mah i ciang a ei le i kibawlsiat ding pen lem sasam lo kaih cia itna tawh a mawk ciakciak hi ei, maisak mai ding hi ei cia kikoih hithiat hi in maw. In hi dan a a hilh het lopi false accusation maw tawh hihte pen criminal lian mahmah e maw. Tua hi in a a hi lopipi kimawk ngawh cihte pawl i omsak loh ding pen kidophuai mahmah hi cih tua gen nuam ing. Lungdam ei, Nakzang vai pen ZRA le Eastern Command hong kimawk ngawh hi in a, bek tham lo in a, hih inn lam a galphual a thupiang pen ZDF khong hong kimawhsiat sawnsawn in hihte pawl pen it's too much maw, khengval lua ta hi cih tua gen nuam ing. Lungdam ei. Hi mai, Pu Khat Thang tua na gen bel en tam lua ta tua val khong lua. Nidang a Kawlpi a kap in a lua pen a hoih lo hi vua ci maw. A lua pen hoih lo. En validation om lopi a kimawk ngawh cihte pawl maw. En ahi hangin a dena i gen a pattern i et ciang a namdangte i langte na ei hong khenkham nuam un a tua zawi zong a hong hih den uh hi cih pen tua mipi in i tel ding tua a kideih mahmah hi cih tua maw. En ken a tomin hong gen ning in a, a ban ah, dena Sakel mah pai ni in a, Pu Mangpi nang a tom nung gen aw le maw tawh. I le lungdam ei le. Nakzang vai mah zong hi in cin a, kei bang a tuampi in a thu zak theihna le zak behna zong nei tuan keng in, online pan a i muh teng mah zong hong hi pian in a, dena Pu Khat Thang in a gen mah bang in a, a beisa hun a thupiangte en in a, i hih tak ciang kua cih pen lette pen a kithei hi in a, tua pen Zomite hai het lo a thu i ngaihsut ding tua hong gen nuam ing. Tua ciang in a Kawlte in a ei cet chin ome to cih khat nei uh in a, Zomi sung khenkham nuam dena i gen zel mah bang in a, ei teng pen belmang hong kinuhsak in a, khat le khat hong kiboxing sak nuam uh hi a, a tua guam sungah a kiakia hih khak ding tua pen nakpi takin a lauhuai sa in. Tua hi in a, a Zomi a kici veve, Zogam ah Zomite in a vaihawm hen a ci vevete zong sungah zong nakpi takin a kingawhna om in a, ahi zongin lette pen kua hiam cih pen mipite in thei hi hang cih pen tua hong gen nuam ing. Tua hi in a online khawng ah zong maw tawh, hih teng a hong tu ci mai ni, tuni tak hong tute ka hih uh zong in a, zan deuh a ZDF meeting nei khawng, meeting khawng a kahte khawng a kipan in a, upmawh thu tawh hong kisuaksak kei in a, kei bang ka muh ciang ka lung bang nuam kei zen in a, hih bang liang lawmlawm, hih bang zah ciang in a, seidat neih ciah sam kei ve ung e ci in a ka lungsim sungah om in, a tua hong suaksak pen i upmawh loh pipi, mipil pipi a i upmawhte khawng bang zong suaksak kei uh in a, gen khawng thalawp mahmah lai uh ci bang khawng hi in a, Zomi minau tangte in a, a kuamah peuh in a i ngaihsut ding in i lungsim ah, Kawlte pau le question seihpia bang pen man a, bang pen man lo hi cih tua pen i ngaihsut theih mahmah ding kisam hi in a, Nakzang ahi zong in a, a koi ahi zong in a, Zomite sungah sihna manna ahi zong in kihalna a Tedim khawng a kipan in a, a Pidawta hi in a, koi hi in a, a pian ciang in a, Zomi le Zogam a itte kuamah kilungnuam lo hi, kinuam ngei het lo hi. In a kuamah zong kingawh lo a, kua hi cih zong thei i hih man in a, tuni in a, hih bang dan thu le la omte peuhmah, nakpi takin a share khawng zong a kisam lopi khawng zong, i bawl het loh ding tua khat zong hong thum nuam ing ei. Ka lungdam ei, tua zah ci phot ni ei. Lungdam ei Pu Mangpi. Nakzang pen tu ka neu lai bang uh gun pai cih khawng. Kei bang lawm a nei kai ve Nakzang te. Tuilut hat mahmah uh e mang maw. Tuilut sawt sawt vipi ka lawmpa bang nai langlang bang a tui sung a om zo ei ve. En amau i bang ci dia blessing khat ci mai ni tui tawh nga tawh kivak uh hi na. En a dang sia theih pak ding Nakzang zong pen a mun hoih khat hi cih mate. En tua ciang dena Pu Mangpi cih pen a kisam lopi i mawksia gawp ciangin ah ei sung mah kitelhkhialhna om. Tua in ah i khantohna hong khaktan ci mai ni, in a man lo ci mai ni. Dena cih dan ah a thu, theory khat pen ei minam sung hoih nading sang a siat nading tunte pen a i theih lai siah i pelh ding hanciam leng cih mate. Tua Pu Mangpi in gen banah tuang zom ning ei. Lungdam ei. Pi Lulun, a banang zom o le. Nakzang vai tawh kisai bel Pu Khat Thang gen kicing sa mahmah ing mate. Online ah ZDF committee teng i man khawng suaksak in a tua teng khawng a cih pen, no le no zong na kingaihsun deuhte na lei piau tan lo ding hi cih maw. In a khengval lo liang hi uh te cih maw. Tua bel kigen nuam hang in a, hih khempeuh a pian theih nading in a, hih khua sungah, hih gam sungah tualkal a pian theih nading hih bang dinmun om kha ding hi. Nidang pekah i gengen maw. Hih bang dinmun om thei ding hi, tualgal om kha ding hi cin i gengen pen tun a tangtung taktak kua pat hiam, CNF te amau a mun le a mual ah om lo ahih man hong paitohna hanga a piang thute ahih manin ah, i mawhsak ding pen mawhsak ding e. In a i gensa mah bangin ah ahi lo teng mawhsak lo ding, CNF te khutma, Mualkawi zong na om, Mualkawi zong kihal lo mate. Hih pen a limlim a PDF te i amau i ngaihsutna khat bang hiam cih leh pen mipi sosangsak ding, mipi hehsak ding, tua tawh kumpi langdo ding cin amau a ut bangbang a hong gamtang. Tun zong i Zogam sungah mipi a sosuah theih nadinga amau teng mai nong pai tawh nong hal. Tua cianga min ZRA mawhsak ding, mawhsak ngeingai ding cih amau i plan ning mate. Ahi hang mipite kuamah hai nawn lo hi. I gamah kua teng, koi mun, koi mun tengah gamkang a, koi mun, koi khua tengah inn teng kihal hiam cih pen a ngaihsun siam tek dingin ong lamen ing ei. Tampi gen nawn dah, gen nuam nawn dah ing ei, lungdam. Lungdam ei, Pi Lulun. Ken hong behlap nawn kei ning ei, Pu Sawm Lian, nang hong zom suak ve to le maw. Ai ve, lungdam ei, Pu Thangpi. Hih tawh kisai ci-in ah kei mimal mahmah zong mate, 1999 kum, 2000 kum maw, tua kikal December kha in ah Tedim ah ka inn uh a kang ngei hi in ah, inn 20 khawng vut le vai suak hi in ah, inn kat pen kithuang ngei in ah kilainat mahmah maw. Kei bang mun dang ka zin laitak hi in ah, inn ka tun ciangah ka inn mun uh bang koi tengah, koi teng hiam inn mun cih zong kithei nawn lo ve. Ci bang hi in ah inn kat pen penglam in ah a zi sih sangah a inn kat pen dah zaw cih dan khat a mah tawh in kibuai mahmah in ah, i van gil inn a khempeuh a beina hi in ah, tua hong nusiam, inn hong kang mah tawh Nakzang khuapih tuipihte zong dahpih mahmah ing. Ka thuak sai manin ah puakpih ing, theisiam mahmah ing cih khat mate, tua khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih i lawmte ci mai ni in ah, i ngawngtat CNF te i politic pen sang lua e maw. Sang lua mahmah in ah amau a pen tua le cin tu laitak tun Falam pen Kangzan ci mai ni. Tua ciang Tedim zong tua bangmah kiliam phingpheng. In Pyidawtha e khuapi e, Pyidawtha Zangkam a dia Zomite inn tu val te na Pyidawtha khuapi en leng. Tua bang hi in ah Tonzang, tun Nakzang cih bang hi in ah, amau i politic a pen Zomi pen a bei a bei ding hi vio a deuh maw. I khuapite bei ding. Tua deuh in tun en ve vua leh Khalkha khuapi a bang piang ia, bangmah nuamsa taka a nungta uh le lai ve. In Zomi Nam Ni bangah tua Chin National Day bawlnate bawl leng Kawlgam pana paito, Zangkong pana paito, helicopter tawh uliante nuamtaka bawl. Amau a lam uliante nuamtaka dawn. Amau nuamtaka khuapi uh a kem uh ahi ve. Ina ci bang hi ina i lawmte i politic pen sang mahmah ina en pen tua pen na nak mu kha lo e. In tua leng a masa penpen ina Pi Dawta en leng KKG cihte pen amau CNA te hi khut nuai hi ina. Pi Dawta khuanu khuapate zong ina pastor te zong ina amau na thum kei uh maw taw. Bangmah zong ina ong om kei un. Nong nong om uh ciang ina galkapte tua bang tua bang hi ci thum ci a thum kithum zo lo. Tawpna ciang ina kangtum mate. Ci bang hi ina Tedim hong hi to leuleu. I kingawngawng hang kua hiam cih pen a tawpna tua dan thu tampi hong om ciang ina Tedim a khalte nangawn kua hiam cih nangawn kiphawk sa ne maw. Ci hi ina tua ciang ina Tungzang mate, Tungzang pen CC te a om zo sawt ta ina a na nekna uh, a khawlna uh, a tenna uh, ai ve tui a dawnna uh hi ina. CC ten Tungzang khua, khua gei a hal uh pen zanhal April kha ni 3 ni hi. In April kha ni 3 ni a hal hi ina. Ina media ten nam hong lak leu cin. Khuapi, a Tungzang khuapi, a khuanu khuapate dah peuhmah ina amau khuapi khuasung lawh kha le cih tawh dah cih dah dau hin thau khawng lawn gawp cih bang hi ina. I lawmten pen suksiat nading lam bekbek mipite dah bang cih le patausak ding cih lam bekbek tawh amau hong nawt uh hi ina. Dipkuat a kang koih nuam in tua le amau khut nuai ang koih nuam uh hi ina. Tungzang thupiang le tua Nakzang a lian bang pen kinai mahmah mate. Tungzang a na hal uh pen ni 3 ni hi ina a kuang ziahziah hi in. Tua Nakzang a zong tua bangmah hi ina. In Zomite a kuakua a diak ina tua ei kei pau a thei Zomite tua zah dong a kingongtat tua dan lungsim kinei lo hi ei. A kuakua in maw. I lawmte politic pen sang mahmah ina tua ci leng amau le amau kisusak leng cih bekbek tong hi ina ei le ei pen hong kitusak ding i mai-ah belmang zuta unau i hi lam kitheisak lo ding cih banga i lawmte i politic kimawlna hi ina tuate nakpi takin a ngaihsun thei hi leng pen tua mei tawh kimawl thei kuate hiam cih maw taw. Tua khat zanhal mahmah ni 3 ni a thupiang hi ven Tungzang ah tua en ziau leng tua Nakzang ah thupiang cihte khawng pen kitel mahmah lele maw. Tua hi ina tua ciang media sem khat ka hihna tawh thu khat ka zak ciang ken hi mawk maw. Kei deih lam ahi ta kei, kei deih lam ahi a, ahi kei zong ina bang ci ding hia, khin khai kul le maw. Hih thu pen uphuai takpi mah ding hiam, ahi mah hiam cih pen hoih taka i kan cian kul le. I up, i zak bangbang pen um pah hada cih pen a taktaka pen mihing pongman a ki-qualify lo hi ta hi maw. Ci bang hi ina thu pen i zak bangbang mipi cing i suah nading ina za i zak le a lang khawng i up le mate cih khawng bek hi pan ding. Tua hi kei le ei le ei pen a ki bang ci ding a, mipi cing kisuak thei lo ding hi cih khat tuang gen nuam ing ina. In Zomite a diakdiak ina hih ZDF te pen i Zitari Eastern Command ahi zong ina supporter te pen hih dana ngongtatna limlim a kimu dah hi. Tedim a kipan a kuakua mate, Tedim kihalna, zumhalna cihte a kipan ina ngongtatna a kici limlim pen, suksiatna cih limlim pen a kimu dah, a kipom thei ngiat lo, a pom thei ngiat lo kipawlnate hi ung cih khat tua khat hong gen nuam ing. Ina tua khit ciang ina ka behlam nop ah dena kong gen ding ah, kong gen ding cian lai khat ah tu tunga tangvalte Tonzang hong pai pen a rehearsal hi maw. In mailam ah a khauh takin ang kikual lai ding hi cih khat mate tua khat hong vaikhak nuam ing ei. U Khawm Pau ina first wave, second wave, third wave ci khawng om thei ding e cih dan maw. Hi mai, hih vai tawh kisai pen tampi tak zong bel gen khin hangin. Kei hih kingawhna lampang mate. Ei mi sungah tua dana online pana hong ngawhte nangawn pen a CNA tawh kipawl hi a ci nuam phial kei ka khat veivei maw. A tua banga na promote zezen uh maw. A kipawl hi uh teh a ci phial kei kei bang ta maw. En tua mi hi uh ta uh teh tua banga tua zana promote uh mate. I Zogam ah hong ne tum nuam, hong tuancil nuam, hong mukmang nuamte na promote uh hi ci a kei bang tua mu kai ve. Hi Nakzang vai lian bang maw. En a phe te nen leng kimu mahmah lele maw. Tena pungsan a pai zia maw. En kihanciam tena i gensa teng tampi tak, tua teng ka phawk vat khat uh tawh gen to hi ngei. Pu Pau Mung. Ning ken them khat ung behlap lai pak ning in ah. Tua, tuna i pute gen mah tawh. In, i omna pen Zogam pen ngai mahmah hang maw. Ahi zongin ah tu laitak i omna pen America gam hi in ah. America gam mi zong kihi tek ta in ah. America gam sungah teng a mate, tua dan a khat le khat kiminsiatsakna, kimindaisakna a om zenzen, tua dan a i bawl leh, tua dan a hong bawlte in ah, mate. America gam sunga om kumpi thukhun tawh kituak in ah kal na suan ngam ding uh hiam cih khat maw, tua khawng zong a hoih bek khat i kitheih kei leh mate, hong kikalsuan thadah lo ding hi maw. In mailamah i kidop kei leh thuakzawhna in bangci ding hiam, hong val leh kumpi thuneite tung khawngah zong kitung thei ding hi cih khat tua kha zong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Pu Sawm Lian. Ai ve Pu Pau Mung zom suak ko le. Na, i Zogam tangvalte Tonzang a lutna ah in hih zahtaka Zomite i galsiam lam pen a kithei to hi in ah, in bang zahtakin ah lungkim huai hiam cih leh, in ni khat thu khawnga Tonzang a na lut to hi in. Zomite tangthu ah tua bangin ah inn hal lo hal hi leh, bang hangin ah a om sungin ah Natzang ah zong zan nih zan thum giak, zan khat zan nih giak kha ding uh hi. Bang hang? Tua hi leh amau om nawn loh takteh bang hang Natzang kangsia hiam cih ka ngaihsut nopna thu hong om maw. Tuate i theih ding khat ah, Zomite in pen hih Khit Thit Media hi ta leh Zalen Media cihte pawl, tua pen a diakdiak a hih i Chin lamte zong admin maw, ahih kei leh moderator ciang bang om le kilawm in ah. Hin, Min Aung Hlaing te hoih in hoih tak kei leh deih taka Min Aung Hlaing te hoih lohna bekbek mah gen cih taka gen bel a nei. Zomite le ZRA le Min Aung Hlaing te pen kipawl het lo napi pen leitung samiatna ah gen cih taka gen ah a tangko amau ei ve. Tua hi ciangah hih zah taka minam target a hong hih thapai den kei pen, hih media te zong pen hang mahmah, bangci dia, a Zomi tengin a um hi ve. A taktak a amau gentehna, hi lo, hih a ZRA te in a hal hi phial leh, bang hanga tua leh ZRA lam support ta Zomi zah taka kitam. Bang hang amau theih ma en thei lo ding. Ei khut mai le en thei masa ding hi ve. A hiang en thei nai vetvet lo pen amau online media khempeuh ah a khah zau khat khit takte en amau tung pan kizak kik thei cih pen koici kikhemna, kihing khem ei ve tua pen. Hong hing khem in. Hih pen bel a taktaka i CC te i biuha pen dena i gensa mah banga Pi Dawta khawng zong thau tang khat tang nih tu mah ve e. Tua tawh zong a kianga lopa khat inn khat a kat le kang thei ve. Khuazang buppi a kangsak taktak pen amau khut mai ci khuasung miten a gen ngiat ve. Tua mah banga hong paito, bang hang? Pi Dawta pen Zomite tenna khua i cianga, tun Zomite khua ahih nak le paulap kha a om nak a le pen amau pen hihte pen a mangthang theihtheih nadinga, a thelthang theihtheih nadinga tua pen lampi hong sial hi lel in ah, in amau i khutma hi limlim hi cih pen kei bang gen nuam ing. Nung mahmah in zong keimah hin news khat kong sim ngiat hin online pana. Tua news bang pen CC te in ah Natzang a vok va kap lum, vok va gawhsak, ak va gawhsak. A video zong bel a tuam khat ahih leh man cia, a Natzang a a vok pai a a va kap lum, a va gawh cihte khawng zong taktaka amau i bangci dia gamtatna a man, a news man ei ve. Hin tun gentehna Tonzang bangah gal huh ding paite zong, ahih kei leh Zogam ah hong lut takte zong, Ciau lamah mipi neihsa teng khempeuh a deihdeih a mawtaw man mengmeng in ah, thaw mengmeng. A deihdeih a a zang ziahziah ngamte hi ve. ZRA te in ah tuni tan dong mipi neihsa mawtaw khat zong chawsuai a galsim a kuan ngei lo. Tua zahtaka a citakte pen bang hanga hih zahtaka khuazang bup in hal tum ding hiam cih pen kei bang a letkhan zo lo hi. Mi khemna um kei ni. Mite in ah Zomi le Zomi sung i muk ui i ci suktuah dan a hong suktuah nading a, amau ZRA te a ki-withdraw a nungkik khit takteh mipi kuamah a lut ma a haltum hi lel hi ve. Tua hi in ah hih pen Zomite in limtakin ngaihsun ding. I pawlpihpihte in deklam, i pu i pate in ci ve, deklam tuptum galsuak thei ci maw. I muan pen zong galsuak thei ci. CC te muang a i belhbelh a leh khatvei teh i vekpi a gam mang ding. A bel teng ka cihna maw. A bel lote bel galte kici limlim pen siang gen leng, khatvei i lelh hun om ve. Ahi zongin ah minam khat le minam khat kidona sungah bel khangtawn a lel ngei lo ding i hih takteh Pasian in Zomite pen hong thahatsak mahmah. I tangthute ah Zomite kuamah gal kilel ngei lo. Tulaitakin nawk khat in hong nawk hangin ah nidangte nak nawk kik zawh lo ding. Tua ahih manin ah mi khemna um kei ni. Zomite, Zomi tawh ding tiltel in ah manawt ni cih tua thathak hong pia lai ning ei. Lungdam mahmah ei, Pu Pau Mung, nang nong gen kician tektek in ah. En tun zong hong en lai, tulaitak hong en 797 pha hangin maw. Na na share sak ziahziah un la hih topic pen thupi mahmah kikup ding zong, tua hong pai, tua khit a dotna zong thupi mahmah lai maw. En, ya, Pu Khawm Pau in ah hong join lian a Pu Khawm Pau zong hun pe ning maw. En hih tulaitak nak zangvai tawh kisai gen laitak hi in ah Pu Khawm Pau in ah nang i muh dan san dan mate tua hong gen dih o, hong hawmkhia o, mipi tungah maw. Hei, lungdam ei, Secretary Pu, nak zangvai bel tulaitak social media den teng so kei in tun bel a kiphiat kikkik zong tampi om maw. Ina kei muhna ci mai ni na, kuaman a halte a va mu hi lon upmawh tek hi na. Khat veivei teh upmawhna bel a lang a lang om thei khan te maw. Ina kuamah kigen thei kei, Pasian in thei in te ci ni. In ahi zongin ah a thupai zia i et teh den a Pu Sawm Lian gen ahi zongin ah makaite genna tampi tak om khin in, a den ni thum ni a Tungzang khuakim teng CC ten hal in ah thau lawnlawn uh in ah mipi lausak. Tua khit teh a den ni li ni a ZRA te Mualkawi ah Nakzang ah Tonzang lut ni khat thu a. In Nakzang ah CC te i duty te tawh kikap zo ci ni a thu ah lut suak. Tonzang ah nasia taka a kikap sung tengah Tungzang pana mawtaw nih CC te gal huh dingin hong pai hi cih pen taden kingah in Nakzang kim teng a tun laitak khawng uh hileh kilawm maw a kat. Tua hin Tonzang a gal kikap a mangbang kei ten bel Nakzang halsuk man kei le kilawm sa ing maw. Ina tua Tungzang halte mah hileh upmawh huai sa ing hi, hi ci ette maw. I mulian khangin ahi zongin ah amau mah i hal hi ding cih lametna upmawhna khat om sa ing. In tua khit ciang lamdang mahmah khat ah kei bel social media 24 hour a check ngiatngiat pawl hi in ah, hih bang dan a Nakzang meihalna, meikatna piang hi a kici a, a post masa penpen in zani nitak nai 10 pawl hinte maw, nai 10 kim pawl a hem gen a khat in post kiau ei maw. Ina ci ziau mai nin, PDF Zoland supporter te khat in maw post ina a hem a. Tua khit teh Zodo Taithul a kici khat in ah tu zingsang nai 10 kim a post in. Tua khit teh Chin media te in ah 11 le 40 tu zingsang post uh maw. Tua hin a post masa pen pa bangin bel a kihal ma in mu le kilawm maw. cih dan. Tua khit teh tu zingsang lama media pawlkhat ka etna ah, tu laitak zong media a suak pawlkhat pen Buangmual ci maw, Bungmual ci maw, khawng kang ci khawng kigen maw tu laitak. In tu zingsang ah, hih CC lamte na a genna, ei mite mah hi na, CC lamte maw, tuate na a genna Facebook tungah Nakzang pen ZRA ten hal in ah Buangmual le a dang khat om lai, tua hal lai ding uh hi ci gen khol khin uh maw. Tua hi ciangah hih meikangte pen plan a kigelsa. Rohingya te na amau khua hal in tai cih dan pian pongsan zong hi kha thei ding maw. Nam tampi tak om. Bang hang hiam cih leh amah gal kido hi in ah, lam khat pana a ZRA lam pana dingten hi ciatsak leuleu lehang, tu laitaka Tonzang a om teng, hua kim a om teng leuleu pen a ZRA mudah teng ahih cianga, amau zong ZRA minsiat theih a ngawh loh phamawh maw. Cih khat zong om kawikawi in ah, tua kingawh ngeingai hi in. Ahi zongin ah kuaman a hal lian, a meihal laitak, a kihal kei laitak, man a zaih, video a zaih, a mu kuamah om lo mawk hi teh, tuate lian hi cih ding pen kei bang kuamah ngawh sitset ngam keng. Ahi zong tua kong gen dan in ah ngaihsun lehang kuan hal cih bek kithei lelin um ing maw. In ah tua ciang hong gen thei ning. In ah bangbang ahi zongin ah dena makaite gen mah bangin ah, Pidawta, i khuapi Pidawta a hal tum lamte zong hia pana hong kahto veve in, tua kim mah om veve uh hi cih zong i theih ding mate. Tua in ei le ei teng hong buaisak nuam, i buaina, hong buai, i buaina liansak semsem nuam a pawlkhat in ngim gige a hal maw? Ahih kei leh a ZRA mudah ngiat tenah ZRA a gal lel kisau ahih cianga hoihtaka planning suai in, khua lah beltak om ken hal dina ZRA te ngawh ni ci ahi zong, gelna tampi tak om a na kisem hi ding hi cih pen kei bang um mawh ing maw. In ahi zongin ah tua ka gen tungtawn in ah kua in hal hiam, kua in hal thei ding hiam cih pen mipi in ah i khanman thei ding hi cih in. Dena i gensa dan in ah a lang a lang kiom tek ahih ciangin ah, hia lamten hi lam a ngawh ding, hi lamten hi lam a ngawh ding bel a paizia a ngeina hi mata. Ahi ngeingai ding mah. Ahi hang tua thu omzia teng le a pai dan, lai kipost dan teng, kong gen dan teng na ngaihsun leu cin kua in hal thei kha ding hiam cih pen kingaihsun thei in um ing ei. In tua ciang keng gen thei ciang lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khawm Pau. Nong gen ciangin ah kicing to, kician tektek in ah. Hih vaite i tuah ciangin ah pre-cook ci mai ni maw, amau premeditate ci phial ding hiam a, a gelkholh phial sa ve maw, a zing a zing a. Tua ci le tua ci ding cih pan. Mailam hun ah koi dan in ah ei kidal thei diam hi dante pan mate. Hong thu khat peuhpeuh hong pian le kan masa phot in media tun pah lo ding maw. Mate, tun pah lo dingin a thu kan masa phot dingin tua valid, bangci a, hih pen ahi takpi mah hiam cih khit cianga tua pen a thuzui a kikup kiho ding thupi e maw. Ina tua lo dena na gen mah dan khata hong post masa pen bangin a kat vuavua na man bang hong post pah phot mawk ahih ciang maw, hih pen pre bangci a a kisisian khol bang a bang zezen phial khat a om e maw. A manlang tak khat a cih khat hi. Mailam hun ah Zomite in ah hih pen i theih gige ding. Mailam hun ah mate ei le ei kidal theih ding cih tua theihthakna khat hong guan cih tua bang muhthakna khat mah tawh. In tun zong tulaitak hong en mi 890 val maw, den zong 900 bang val bang ta val to in ah hong na share sak lai in ah tua nai khat le lang bang sawt in ah i live khit maw. A dotna tawmna pen a hoih mahmah, koi bang dan in ah kisutuah thei zo, bangci a kigawm tuah zo ding hiam cih tua idea brainstorm na question hi in maw, in ei opinion dan tek gen thei hi ci ni maw. In tua ciang dotna khat om lai, tua pen a kik a din koih ning, sau to lo kha le maw, nai 2 ciang bang i live hi le hang ci in. Tua na tawpna dingin ah, i theihsa mah bang a mate Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikam, Kali, Kabaw huam sungah mate hih Spring Revolution paulapa CNF in ah ei Zomite hong metdawh in ah i gam hong tuancil, hong gawp sawm uh ci mai ni maw. In tua pen i theih tek. In tua kawmkal ah hih a kipawlpihte ahi phial zongin ah, a kipawlpih lote zong, a langa om, a kikala omte zong, koi danin ah mate, ei mun tek pan koi dan ma pangin a kikawm khawm theih ding khan, i deih tek, ei mun tek pan bel khantoh nading mah a kingaihsun tek hi bilbel ahi ve maw. Khantoh nading mah a kideih tek hi in ah, koi dan bangin ah khantoh nading lamah kikalsuan khawm thei ding hiam? Leadership suak ve maw, leadership level ah bang danin ah kila le hoih ding hiam? Gentehna in ah, tua i gen dingte pen ei opinion dan mai lam na hi dan hi leh ci hen, piang pah hen ci hi lo maw, lak bang cia, tite cia mat pah theng tu lo. Gentehna negotiation bang bawl thei le hang, ai ke dialogue bang bawl thei le hang, tua dan cite pawl maw, ei opinion dan tua gen hun hong ni in ah, Pu Khat Thang in hong pan hen la, mah tawh. Lungdam ei le. In thu hamsa mahmah khat le, mah tawh, zong la ngaihsut loh phatmawh thu khat ci ni maw, topic lian mahmah khat, heavy mahmah ci ni in ah. In Kawlgam naingan yi i tongtat chat pen khat le khat kibang lo, tua hanga zong kikhenthangna zong hong tam semsem. Bek tham lo in Zomite i a taihuai sungah ci mai ni. I up Pasian mahmah zong Pasian khat um khawm hi napi hang kigawm khawm theih ding le kipawl khawm theih lian ding pen hamsa kisa mahmah. Tua hin leadership skill ci ni maw, style ci ding maw, nam giat khawng manlang takin gen ning in ah. Khatna hi autocratic i cih, anasian sanit, ahih kei leh tetu sanpai, auchauye sanit ci hi in cin. Tua khat i lungsim ah bel tu ciangciang tampi takin vom lai maw ke. Democracy ci in ah i kam in gengen in awngawng in America bang tung kei in, ahi hang hi autocratic leadership, anasian sansan a gamtatna pen makai Zomi ahi zongin ah pawlkhat i kiphatna zong hi kei, i kigensiatna zong hi kei, a man ka muhna maw, tua khat pen kizang lua lai. Tua pen khiam ni cih khat mukhia hang maw, tua gen masa nuam hang. Nihna democratic hi in ah a tamzaw thuneihna mipi aw, na tawh, mipi i deihna zui-a kimakaihna cih i theih mahmah hi in ah, tua zang nuam bang khatin kithawithawi-a i om laitak hi napi in ah, a tunga i gen masak autocratic khatin hong luanmu pahpah zel cih bang khat om maw. I biakna sungah ahi zongin, pawlpi sungah ahi zongin ah, tua hi in ah democracy sanit taktak pen zang siam nai lo hi hang. Tua pen sin sawm mahmah ni in ah zat sawm ni cih khat kihanthawn nuam hang. Tua ciang ah thumna ah laissez-faire a kici delegative maw. Tua pen hih kipawlna pi in ah a phuaih uan tuamtuamte sam ding, makaih dingin tuate in ah songphiatchiat a piak theih nading vua tuate makaih ding maw, delegate i tang mite makaih ding cih bang khat hi in ah. Tua zong pen a selkhol lo khatin ngaihsun ing maw. Gentehna galkap ki-ukna sungah bang ci ni maw, hih kipawlna tuamtuam a dang hi lo, galkap sungah bang ohsuh commander tuamtuamte pen hih laissez-faire sanit tawh paisak dingin gam sung ah sihtan ah a om uh ciangah commander in chief in a gal pana command a piak theih lian ding sanga tua ohsuh a phuaih lai-a om mate camp commander te in ah a ni kata amau a thupiang lian muaih cianga tua tangmi ci ni maw, ahih kei leh ohsu commander te i a meng piakna, khensatna pen thupi mahmah ding ci ni maw. Tua in galkap ki-ukna lian a bang hi laissez-faire a kici delegative bang thupi mahmah dingin lamen ing maw. Ahi zongin ah hih democratic lamah zong tua pen zong a kizang khat, gentehna Hluttaw kuzale te i om khawng maw taw, in Hluttaw kuzale khat a om nak leh tua Hluttaw kuzale i amah i me sandah nemi sungah amah pen a thunei hi in ah, tua me sandah nemi ama tangmi khempeuh aitanga amah thugen ding pa ahi ve. In ah Kawlgam ah khat ka phawk khat gen dihdih ning in, bang kum ah le Daw Aung San Suu Kyi Tonzang dong pai in ah Tedim Khuado Hall ah thu gen in ah Pu Cin Sian Thang zong om in ah, amah Daw Suu pen tanglai ah bayen, sian bayen ci tai khan lehle cih dan khat ah amah popular nuam mawk ahih ciang ne son ne phia dong a, amah kudai pai kei in ah, Khuado Hall ah thugen a bang hi kei in mipi kiangah direct a voice ngen mawk e. Tangpi, tangta tungah maw. A taktakin ohchoyi a siam hileh, management a hoih hileh, Tedim a ding na hih uh leh Tedim ah na tangmi ding uh Pu Cin Sian Thang om ei. Tua tungah na deihnate uh na gen uh o, ko na kiho nung ei cih ziau ding e. Pu Cin Sian Thang a din toh cia a pui a ba lo da le di nia lot do le ma ho be ne ci in ah, Sen tung pan a hap suk lai cih te pawl maw. Daw Suu i ha kot khat hi teng a kimu thei maw. In tua hi in ah hih tangmi tawh i kalsuan leh tangmite i dinmun pen mipi i dinmun hi cih tua i tel ding thupi maw. Tua pen zat theih ding khat in tua ding. Lina, transactional leadership hi in ah, tua pen makaite in ah bang goal nei ding cih tua pen nei lian in, tua i tup i goal nading, i goal pen set up in, tua i goal i tun theih nading a, i nuai a i panpih teng semsak in ah, a sep siamsiam pen pahtawina pia, ahih kei leh sikan khawng a thu phauh tei le dah mawh paihna dan khawng pia cih bang dan khat a galkap ki-ukna dan dektak suak ve maw, tua bang khat a pai gawp cih te pawl. Tua pen sang naupang ta ding Kawlgam a kilimzat dedek pian in, tua sang a hoih zaw sanit zong bel om sa ing maw. Hoih lak theih luat dingin tuat khol keng. A yang la pawlkhat khat a kisam ci ni. In ngana transformational hi in ah, pawl sunga mite, mataw a hun zui a kimu dingin tha kipia ding, kizopna pen hoihsak mahmah ding, kipsak mahmah ding cih bang te bawl maw. In tuna i kisap Zomi sungah hih transformational pen kisam sa e. In ei Zomi cih pen zaza kipom tek napi, i kalsuan dan khat veivei a kituah loh cih bang khat a, ei tum taktek a zau ciak helhul in ah i omte pawl pen hih transformational leadership skill pen zat, i zat i theih khak loh hang ahi tam cih khat maw. Khat le khat kiho tangtang ding i kizopna thakhauh mahmah leh. Gentehna in PDF Zoland ahi zongin ah, ZRA le Eastern Command ahi zongin ah support ta tuaktuak pen lawm le gual vive unau innkuan khat sungah nupa nih nangawn kibang lo thei cih dan khat maw. Tua dan khat a hong huzap gawp in a taktak a i goal pen bang hiam, mate Zomi ta ding i goal bang hiam cihte pawl hoih tak tel ding in ah i kizopna pen kihoho ding e. Tun kiho mel lo in ei tumtak ei mun le mual tak a ciak zilzul ih ciang a hih pen ah tha nem ih ciang a, hiah mipi pen bang cia kizop tangtang ding. Tua kawmkal ah i makaite pen a picing theih nading, a picing makai zong ding, teelkhia ding. Tua i kihohona tung pan a a result khat hong kimukhia dingin, tua tungtawn a, aw, hia bel hih pa ahih kei leh hih nung makaih leh hoih ngel in ci ei cih i theih khat tuate makai a tento dingin, tua i makaiten pen mipi muanna a ngah hi dingin ah, tua tawh kimakaih to leng tua bel lem dinga um ing maw. Gukna i theihtheihsa servant leadership hi na, tua bel hi non-profit lam Kawlpau in ci leng parahita lohngan lam sangah ZYA cihte pawl maw. Tua dohkhate huh cihte pawl ina mipi a ding na sem ding, i sepkhiatna tawh makaih ding ci hin tua pen i NGO lamah a kisam mahmah le biakna pawlpi sungah zong i siate khawngin appointment teng paipih cih dan maw. Ei bangmah thei lo teng makaih in ei sep ding teng seppih cihte pawl pen servant leadership ci ni na. Tua zong a zathuai khat ci ni na. Sagihna bureaucratic hi na, sau ci dai. Sau ci dai pen lem lo ei a ding maw, zui zo nai mahmah lo ding. Constitution gel ina bylaw dante khong in a yanga tua pen bang ai zen a i laibu sungah tua i cite i sam zong ina i dan hi maw kaih ciang cih khat hi na, amendments pen om nuam mahmah ci ni maw. Sau ci dai a pai tawh pen zong khantoh nading manlang lo. I picin mahmah khit cianga, i steady mahmah khit ciang i sau ci dai bel zong piang thei in cin, ahi hang kimanlang lo le Zomi ta dinga kituak nai lo maw, kikhangto lo ding. Tun ei khuzena tai bek tham lo a len sawm hi tai cianga hi sau ci dai tawh pen mi kilap man lo ding ci ni maw. In giatna charismatic hi na, tua bel pawlpi pawlkhat in zang in cin, a makaite na mipi huzap ngiat ding in, mipi makaite na tu vua cih le tu ding, ding vua cih le ding ding, makaite cih cih kawi le mam le sul zuih kei ding, tang zuih kei ding hi mai in, ahi charismatic a makai ding bel bangcia Pasian tel vingveng aih kei le mipi a influence zo mahmah le mipi a huzap zo mahmah hi kul ve maw. In i minam sungah zong Pu Pau Cin Hau cihte pawl, tua ciang Sia Thang Za Kam cihte pawl, tuna hi a Sia Mung Tawng cih piante pawl maw. Amau i kalsuan dan khat pen charismatic nam khat hi cih tua khat. Amau makaih ina amau i cih bangbang i siapa, i siapa cihte pawl a kizuite pawl ci ni maw. A tua dan nainganzi le Zomi bup ong makaih zo ding la om lo. Aih cianga ei a ding a hoih penpen democratic bel a hoih mahmah in, a yang kifit nai pha lo. In tua hi na hi den a i gen transformational lam hanciam ina tua tawh kizui ina democratic lamah pai to in mate. In hi toto leng makaite mataw kipawlna tuamtuamte kithuzaza mai ding e, kikum ni lo ding, tua pen tawm lo mahmah. Aih cianga ahi ziazul ei tam mai lamah hite pawl i khangno teng pil toto ding ina kizopna khong hoih toto in hileh pilna sangpipi a nei tampipi tena ong makaih toto le hite pen bangcia ong piangpiang ding hi cih ciang gen thei hangin, in i siate ahi zong i zahtak i sia masate cih khong ahi Chin le Zomi vai cih khong bang ei zong kipatkhiat cil khong a ei zong suak nai lo e. A yang hi thu ong pian khiatnate pawl la a tu bang ciang ang dai dide leuleu cihte pawl in i kimakaih zia tawm khat zong et kik huai veve maw. In tua bang khat hi na makaite khat le khat kithuza tangtang dingin tampipi kimumu dingin tua ciang i thu a kituah kei leh kinuaksan lo ding e, kihehsan lo ding. Mataw in i thu a kituak lo hi lelin a mi pen kimudah ngei lo ding cih bang khat a kimakaihna kisamsa ing. Ei mi sungah zong makai pawlkhat kipakta mahmah, muanhuai zong kisa zong educated mahmah ci ni maw. Ahi zong a bangcia khat peuh in thu kuppih kha leh heh pahpah cih khawng kiom thei maw. Tuate pawl a kithanem ina hite pawl a hoihtakin a mipi lian ta leh neu ta leh pil ta leh hai ta leh hoihtakin a makaite zong lungduai mahmah ina kikupna mataw, thu khat le khat kizahtak siamna cihte pawl om to le bel, Zomite bel makai gina khat om le bel views a kizui ngeingai nam hi leuleu hang cih kei muhna hi maw. In makai hoih le mipi kikum tangtanga i muhkhiat makai tampi kisam hi ni cih khat, hong sau pian in tua zah ci ni, lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang. In na gente thupi thei mahmah ei, nam giat maw, makaih dan style. In dialogue, ahih kei leh negotiate bang ci kimuh maw, relationship building bel kisam. Bang style deih zong, i zang zong a ci mai ni maw, kisam ei. In tua ciang tong in eng in a banah Pu Mangpi na ang gen ang le mataw. Lungdam ei le Pu Thangpi. Ia, Pu Khat Thang in ah tampi tak a hoih, a manpha tampi tak gen khin ta in ah, a chette hoih sa mahmah ing in. Tua teng sung panin ah ka thukimpih, a dangte thukimpih loh cihna zong hi tuan lo in ah, kei ngaihsutna tawh a kituak pawlkhat hong behlap to nuam lai ing. In ah, nung deuh in ah zani hang in ah, Lamka tawmkhat hong buai pian liangliang cih khat za hang in, hih panin ah zong, i Zoom panin ah zong mataw, i khah nungin ah zong kikum ngeingai hang in ah, hih Lamka buaina pen bangci le veng ding hiam ci in ah, ko a Lamka om lo penpen, a gal a om penpente ko teng hong kidong kei in ah, tua sungah zong kei bang zong ka ngaihsutna ka na gen khat pen hong tangtung a hiam cih khat in, kei bang ka, kei tumtakin a na lungdam peuhmah ing in ah, bang hiam cih leh a diakdiak in ah Lamka sung buaina lian bang a gentehna hong gen nuam hi ing ei. Ka gen nop bulpi pen makaite kiho ding cih hi. Tua khatna, point khatna tua na ciaptehsak bo. Tua upama, tua example ding kong lah nopna, Lamka tunung deuh in ah Lamka laizang khua sungah papi khat mawtaw tawh, zukham a mawtaw hawl in ah, mawtaw hoi dangdang ai ciang mi taih kha dek in, tua pen khangnote na kham uh in ah, lawmpa lah a hehsuak ai ciang a kitom tua teng tawh vua uh in, tua teng tawh thu hong buai ci mai ni, tua teng tawh minam vai khawng suah uh in ah, a langlang pan a khangnote hong kuan in ah, ci hi in ah, Kawlte pawl in mi lo ia lipin ci in ah, nai ngai tama pawlkhat zong na lut uh hiam bang hiam, hih pen ei hong kisim maw hi ing tua ci hi cih khawng a, a na kiholh thawm ah bangmah zong om to in ah, hong buai dektak in, ahi zong Pasian thupha pia in ah, makaite a diakdiak in ah ZRO panin ah President pa Pu Thang Lian Pau ahi zongin ah, tua ciangin ah KNO lam panin ah, Pu PS Hau Kip, i ngel in cin, amau gel hong tukhawm lian uh in ah, thu hong gen khawm un, press release hong bawl uh in ah, a limtaka makai teng tai ngeingei in ah, kician ngeingei, thu kikup zo tak cianga thu le la hong gen khop lian uh pen tua in ah, hih meikang, hih innkang, hih buaina pen vengsak zo hi cih, a tetti tarakah ci mai ni. Tua om ahih manin ah, a tua dan formula mah zong ei lam, a diakdiak in ah Kawlgam lam ah zong kizang thei ding hi cih bang ka ngaihsutna hi in ah, makaite kiho ding kisam ding hi cih tua hong gen nuam ing in, makai cih suk ka cih tak ciangin ah zong pen, tu laitakin ah, ahi, Tedim District a thunei nuam a hong kuan hon khat ci mai ni in ah, tuate pawl lam le ei a Zomi lamte, a Zomi gum lamte ci ni, tua makaite kiho le hang in ah, vai tampi tak lem thei ding hi cih tua ka lungsim sungah om in, tua khatna hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, a nihna pen, dena gensa mah zong ahi hi pah in ah, i naingai muhzia mataw, i thusanzia pen kikupna tawm lua i ci hiam, ahih kei leh a kitel zaw i hiam bel thei sam keng in ah, a diakdiak in ah biakna vai zong tua bang dan pian mah zong hi mai in ah, a gentehna in ah Tuiphum sung bang ah zong khat le khat, pawlpi khat le khat zong ngaihsut dan kibang khol lo. A Tuiphum le AG bang zong hun khat lai, ui le keel bang in ah, deihtaka pawlpi bang na na buai in na kitam in ah om ngeingai ta le uh, tu hun tak ciang a Tuiphum le AG bang zong a kua pen bang hi a, a kua pen bang hiam zong kithei nawn lo phial. A Tuiphum teng bang zong lamen diangin sei dei kei in ah cih bang, AG te pen zong na tua ci khol lo thei cih khawng ahi zong, cih dan zong om hi in ah, na pongpong pen i san dan, i up dan zong nakpi tak a kitheihpih ding kisam hi in ah, kigengen le hang Zomi sungah, i khanna, i pu i pa, i tangthu, i ngeina, i mangkhiat dan a kipan ci mai ni in ah, tampi tak a kibang ahih manin ah, hih Kawlgam buaina vai lian ah, i sandan tawm ci liklik, tawm ci liklik kilamdang zong om kha ding a, ahi zongin ah tampi tak pen 80%, 90% bang pen a kibang dingin ah kei bang ngaihsun ka hih manin ah, tuate pen genkhopna tampi tak hong om hi mem leh, a tawpna a makaite in ah makai sep nop manin ah, kuate pau le aana ngah nop man un ah, mataw, ken aana ka ngah nading, ahih kei leh ko party in ah aana ngah nading ci a, a nianpi uh tawh hong khemkhem ahi phial zongin ah, mipite na pil mahmah in ah thu na thei mahmah le hang, kua zuih tak, kua zuih tak lo cih khentel thei ding ahih manin ah, mipi sungah zong education, mataw, nei ngai a mi a nei zong thu lala mahmah zong i theih ding kisam in, tua dingin ah kikupna, thu kikupna zong tawm lua mahmah in ah, nei ngai thu ahi zong, bang ahi zong thu lala kikup ding cih tak ciang Zomite in thu duh lo i hih manin ah, thu kikup zong kingai mel lo, kuamah zong pai nuam lo, tua ahih manin ah thu lala nakpi tak a i kan ding tua khat hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, a thumna ah, i biakna siate zong gen nuam ing ei. In a diakdiakin ah hih Kawlgam buaina, hih Min Aung Hlaing in ah aana hong lak zawh, Kawlgam sungah buaina hong om tak ciangin ah, a Chinland, a CC te le a thudang teng zong thu khat ci ni in ah, a CC lo, a Zomi kici sungah zong pen bel i pomzia le i sanzia pen nam nih bang nam thum bang om mawk ahih manin ah, tua pen a nuammawh simsim om in ah, biakna siate mah in ah bangbang ahi zongin ah mun hong la in ah nong lut ding uh tua bang, nidang in ah zong makai pawlkhat in ah zong a lam en nau le lunggulhna uh gen uh in ah, a diakdiakin ah GZA i cih bang zong hun khat lai in ah ko pen a prophetic role ding hi ung mah zong ci in ah, a Tuiphum lam pan ahi zong, EBC lam pan ahi zong, AG pan ahi zong, RC pan ahi zong, pawlpi tuamtuam kikaikhawm a, mataw, makaipi teng a kinei hi in ah, tua teng bangin ah zong Zomi teng kimakaih zo ding hi ci a, Khup Centennial 2010 kum a kipan a kiphuankhia bang, tuate bang zong hong function mawk hen la, ahih kei leh zong tua dan pian nam khat hong function hen la, hih i minam sung a i buaina pen a gal pan hong etsan mai lo in ah, lawmte suahsuah suak hen ci zaw lo in ah, ahih kei leh kimuhdah ding ut lo cih hi lo zaw lo in ah, itna le veina tak tawh, makai a lang a lang a te nong cial thei kei phial ta leu zong nong hanciam a nong lut ding uh pen kisam ding hi cih tua a thumna hong gen ning in ah, a tawpna ding in ah, a lina pen, a mi taktak, Zomite a mi taktak a kimudah lo kei zong om sam kei hang, ahi zongin ah tulai i social media pen manlang lo mahmah in ah, a diakdiak in ah i Facebook te bangte hi in ah, thu lala zingsang nitak kiza in ah, a thu hi lo lo, thu hi lo lo a khahte pen manlang zaw lai. Tua bek sem ning a nungta uh hiam ci-in a phuai phial in ah, a thuman tawh, thuman lo tawh bang tawh kikha in ah, kiko in ah, kikawk in, i kicih luat ciang a i omdan zong nuam nawn lo in ah, khat le khat pen tension piang thei lo kal a, tua ahih manin ah i social media mahmah zong nakpi takin ah kikham zo le hang, makai a kinei thu ngaihsun thei ten zong tua lamsang peuhmah zat kidawm le hang, nakpi takin ah i minam sungah noptuamna om ding hi, kio theihna om ding hi, kilamna om ding hi cih tua set li teng tawh ka hun hong beisak hong khak ning ei, ka lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi. En dena na cih tampi tak a vekin bel hoih in ah khat kong point out nop ah i prophetic role a la te bang justice bang sia i genkhiat ding a thupi e maw. Tu hun laitak i minam a nat mahmah laitak ahih ciang a maw, en kei bang hong genkhia dekdek ta ding uh hi cia om hi ing ei, i makaite bang maw. En, ken tua ciang hong behlap ning in ah, Pu Sawm Lian, nang zaw maw le. Lungdam ei, Pu Thangpi. In ah tua dotna tawh kisai hiah i pute hong gen teng kicing mahmah in ah, in kei kong tua tulaitak a maw tawh hih social media pan a, live pan a hong en pen a tulna i kipha mawk in maw. In tua teng tulaitak in ah hong zawn nuam ing ei. In ah a masa in ah i kamciam mate, kamciam a pia nai lote in ah, khat in ah hong piak sawm un. Tua khit ciangin ah tuni tak a mate hong en kamciam pia nai lote zong in ah te peuhmah in ah a se khat cih dan, 600 cih dan ahi kei zongin maw taw, 200, 300, 100, 200 ahi zongin maw taw, kip piakkhiatna khat hun hong leng cih khat hong gen nuam ing ei. In ah message panin ah hiah comment panin hong at un la, in no piak nop zahzah mate, 100, 200, 300, 400, 500, 600, a seh lian a cing kei zongin ah no pi no kizawh zahzah ngat dih un cih khat tua hong gen maw taw, mi a tul kim bangah den bang phai ciangin ah tua teng hong bang khat nuam ing in ah, a piakkhiatna hong nei peuhpeuh mate, i den ciangin ah hun khat lai in ah hong kitangko kik ding hi cih khat tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Secretary pu. Lungdam ei, lungdam ei, hi mah ei. Ko ballpen le laibu tawh om sitset vive hi un maw. I comment ah nang gelhsak ziahziah vo, piak zawh zahzah maw. Tua hanciam ni. Na share sak lai vo. Tun 490, 500 dektak om hang in maw, share in ah, star zong hong lut pah ziahziah ei, tua i gen le maw, lungdam ei, star hong piate. En, banah pai nin maw, Janai ban, Pi Lulun. Nang nong gen dia, tomno khat ci nei, hun zong sau kei ta in ah, tu leng nuam sam in. Kei bel Pu Sawm Lian a lamah hong pai ning in maw. A masa in bel nupite bel, numeite, makaite hong en khinkhian maw ko. Makaite hong en khinkhian in ah, no mit hek a tata ka hih man un ah, makaite hong kithukhat un mate. I gam in ah hong ngaklah mahmah hi. A pau khia nai lo, a sem khia nai lo makai khawng i om khe khakkhak le ZDF in ah, nidang ciangin makai khawng hong kitel ding ciangin ah ZDF a sum a pia hia hong kici ding ah, a list hong ki-en suk dingdong ding hi ei mate. Tua ni ciangin ah, kei Zomi a ding makai hi ngei cin ah, tukin ZDF a khat zong hong kihel kei leh bel, tua ciangin ah mipite in hong muang ngam lo ding hi. Makaite hi ta leh, mipite hi ta leh mate, Zomi i itna i lahna in ah ZDF a kihel ni. Makaite zong bang hanthawn nuam ka hi hiam cih leh, kei thu bek cih hi lo in mate, nautangte deihna, mipi deihna kingaihsun in i kigawm theih nading bel, Zomi bek ah, Zomi bek in hong gawm khawm zo ding e hih manin ah, Zomi movement i bekin pom tek ni. Tua lo in ah hong gawm zo ding bangmah om lo hi. In ah Zomite i bek a, Zomi movement i kigawm theih nading in ah, hangsan takin ah ZDF a ma pang khawm ni. In ah sum hong pia ziahziah vo mate. Sum hong pia ziahziah vo, bang hiam cih leh i gam in ei hong ngaklah hi. ZDF a ma i panna hangin ah i gam bang a zahmawh dawk, i tunung Zogam zahmawh dawk pen hong nungta kik liamliam ta mate. Hoih takin ah i khansuah theih nading ah ZDF ah nakpi takin tha hong san ni. Khat veivei ciang ko nupite zong ZDF ah zong awtna tam ci kei in mate, ya, ZDF ah i nong kihelna hangin ah, a masa in bang kici a, i kulhpi i cianna leisek tang ahih manin ah, khat veivei ciang leisek i puak ciangin ah mate, hamsa kha ding hi, gik kha ding hi, ahih manin ah, ahi hangin ah i gam leisek cianna ahih manin ah, ciang lel ding hi hang, sum tuan lo ding hi hang. I hih tengah i piak lo zenzen hang maw, Pasian in hong piak, Pasian in ah hong laksak nop nak leh bei hanhan lel mate, i piakna hangin ah Pasian hong sumsak tuan lo ding hi. Na neih lai pia in mate, i Kawlgam en le hang, zin dingte en le hang mate, amaute in ah pia khe nuam mahmah na ding hi napi in ah pia khe thei nawn lo. Mihau tampi tak Skyville bang hi leh, mi tampi tak in hong nusia mate, i nuntakna, i hun hoihte i gam a dingin ah zang lo ding i hi hiam? I sum i paite zang lo ding i hi hiam? Hih danin khut zepin om maimai lai ding i hi hiam cih mate, mipite ken hih teng panin ah tha hong pia leng hong seng khawh hi ing cih hong gen nuam ing e, lungdam e. Lungdam mahmah ei le, Pi Lulun, tomkim cingin hong gen cin maw. Pu Khawm Pau, nang nong behlap nuam dia? Ei, lungdam ei. Ken ka behlap nop bel ka gen ding tam kei na. Zomite bangbang leh dena Pu Mangpi gen dan mai na kithutuah hun, tuate pek khat pek nih peuh deih manin a social media kituh hun hi kei maw. In lungkim lohna ahih kei leh vai thupi neih leh kei bang nong ko sang, hong pai leu cin, kikup theih duat maw, kikup theih duat, thu pen kikum thei hi. Tuate kimu lehang, kikum lehang pen maitang kimun hoih tak i sandan kikum lehang amah thusia khat zong thu hong piang thei mate. In Sia Pum nang in a gen ngei i zak ding. Falamte tawh nidang lai in ah tualgal i neih lai in ah ei Zomite in ah ei bang tawh kithatthat, kithatthat lehang piang lo ding ahih teh kilemna bawl ni ci in ah sutpi va pom in va kiho in ah tua kipanin ah Falam ukpite tawh gal om nawn lo hi cih khat a gen i zak ngei tek ding, khat om in ah dena Pu Mangpi in ah Lamka lam a gen mah bang dan in ah, a kuakua tawh i zong mah tawh Falamte nangawn, a Khalkhate nangawn tawh zong tanglai i pu i pate kimu kiho in kilem thei buang ahih leh ei a Zomi teng bel, hoih takin ah i minam a vei taktak, gamvai a uk taktakte kimu in kiho leng thu hoihpi pen piang lah lo ding, ki-itna, kilemna pen piang lah lo ding hi cih pen kei upna hi ngiat maw. In tua pen i mailam ah i hanciam ding hoih sa ing. In Facebook hi online khawng a, a lai at at bel, a tamzaw, a man lo teng le bang ahi a, a thugina lo teng tamzaw lel maw, a tamzaw. Mi khempeuh bel hi kei. A gina lo, a thugina lo a man lo teng hi zaw, nasep nei mel lo teng hi zaw in ah thutak a lak luat ding hi kei zaw in. Vai thupi taktak i neih leh kimuh ding, kiho ding le, khat le khat mah kigen tangtang lehang amah tampi tak vai veng thei ding hi cih tua kimuh khop ding mate, kiho ding tua pen thupi sa mahmah ing cih tua hong behlap nuam ing. In a tawpna ah, a tuamtuam dangte gen kei ni in ah, Zogam tangvalte pen Facebook ah, Covid lai dan ah first wave, second wave i cih dan ah, Zogam tangvalte bel a ut utna tung ziauziau thei, a ut ut man ziauziau thei cih pen let tutung in ah kimu ahih manin ah, nakpi takin ah hih pan ah Zogam tangvalte zahtakna pia hang ei. In ah Zogam tangvalte hong simmawhte zong, na pilvang leu cin a sun a zanin na ut utna uh a mual gawm kantan kitung ziauziau thei hi cih pen gen hi nawn lo maw, i muh hi cih tua tawpna gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khawm Pau. I lawmte a speed hat mahmah ta maw. Speed pen manlang mahmah. Ngal hat mahmah uh. In gam le lei a dia le bel vit vit sa lian uh in tua tha ngah mahmah hi a. Tua nong gen teng mah tawh kiho thei mahmah ding hi hang mate. Hun lui a zong kiho ngeite tun zong gen le ha kiho thei lo ding hi hang. A masa bel ei sung teng ci mai ni maw. Ei Zomi sung teng kiho hi, kiho thei pah gup tam lua cia koi ci dan in a kiho thei ding ci tua khit ciang dangte mah tawh kiho thei lo ding hi hang ci tua. Lungdam mahmah ei Pu Khawm Pau. Secretary, Finance Secretary pu in a khut hong lam kei in a thuthak om dan hi in a ngai dih ni. Hun pe ni. Mai, mai, lungdam ei. Pu Thangpi. In a piakkhiatna hong om pah ziazia ei. In a Battle Creek, Michigan panin a Pu Hang Cin te innkuan in a ko se khat hong pe nung ci lian ei. Khut beng gin e guai. Nuam a ngei, nuam a ngei, na sia lua. Battle Creek mah panin a Pu Suan Dal Thang in a, 100 hong khak ning ci maw, a man bel a beisa hong pia khin maw. Nuam a ngei, nuam a ngei. Ci hi guai, hong behlap ziazia dih vo. Ken zong kong gen thei dia, piakkhiatna khat. Hih tengah zong Suan Thang Dal Tawng in a 50 hong pia pah lian ei maw, ya. 50 hong pia pah lian. Amah zong za ci. Na sia lua, lungdam lua ei. Ci hi a ngat ziazia vo. Lai ka muh ciang a hong pai hong pia phei lian maw. In a thupi sa ngei a, ZDF a zong kuat khat pak hin maw. Hih dan in a ZDF a pak hin sate zong, manlang takin a hong pa ziahziah un. I kulhpi cian pen a kizo nai lo ahih manin a leisek nawn lai dih ve ni, i leisek tangte tawm lai pian ahih manin e, inah leisek tang nawn khawm lai ni ei guaite. Hi mai, hi mai. A pesate zong welcome mahmah hang ei, a kamciam pia khin a, sum pia khin a, a behlap kik bang thum bang mah den ciang gen kik gen ning ei. Ci ni leh, nang hun ci kik ni leh. Nuam mahmah ngei, piakkhiatna te i zak ciangin ah, i ci bang a no suah datdat hi ve aw. Tua dan a khut i bet khop loh zong a sawt pianpian hiam, nopna khat om ve aw. Pu Suan Gin le Chairman Pu Mang Sen zong hong lut in ah, no neng khat tuak, minute 3 tuak maw. No bel meeting nei neu ciang, hong zekai sam cin hong telsiam hong in maw. Minute 3 tuak, tua tawpna leadership tawh kisai hong gen uh tak ci hun hial bawl ding a bai a le guai. Tua khit ciang meeting nei lai i te maw. Pu Suan Gin nang pan ve le mah ta. Lungdam ei, Chairman Pu in hong gen hen aw, kei tua ka i zaksa teng kicingsa peuhmah ing ei. Ka lungdam ei. Ai ve le lungdam ei, Pu Suan Gin. Hong tom lek lian in ah. Ai ve, Pu Mang Sen. Ka lai sai, hello, hello, hello. Tua le Pu Gin in minute 3 ci leng, kei a minute 3 tawh hi leh, minute 6 a ngah suak ve ning in hampha ngei. Tua a val teng pen bangzah ci di a, 50, 50 zai, 50 khoi lo de maw. Tua a val teng su buak koih ding ci dan in maw. Su buak. Tang lai lo ding ci dan maw. Ei, lungdam a ngei guai. Tuni in ah, i bang in ah kimuh kik theih mete, ko zong emergency mah ci zel ding hiam, na khempeuh bel tu laitak bel kipai zetzet hi in ah, Zomi Innkuan USA innpi mah tawh, innpi meeting tawh kituak ahih manin ah, hun lap in ah hih lamah kihel thei lo suak ung in ah, tua pen sorry peuhmah ung ei. In na gen teng uh, topic tawh pai nei huam bang hiam ci bel hong tel lian vat ciang in ah, a yang. Kei khiang panin ah bel ka gen ding det kei le ka gengen sa zong ahi, i gengen lai ding zong ahi, mah tawh kilemna Zogam ah mah tawh om theih nading, tua pen hoih taka i develop toh ding mah tawh, tua pen masuanpi in ah ka tuat hi mai e kei bang maw. In ah leitung ah bang i ci zong a i kilem loh ciang a nop loh zia mah te. Kithei tak ai ve. In nupa ten zong kithei ve. Kilem kei leng mah tawh nupa ki-it mahmah, kingai mahmah, kici ngutngut in ah, kiciam liang a kiteng mah tawh biakinn ah mipi mai a kiteng kei. Ai hang kilem kei leng kilem loh ciang mah tawh lem lo cih pen innkuan khin mah tawh nupa khempeuh in tel ding. Tua khit banah i gam i lei zong tua dan pian mah na gen leng in ah mah tawh i minam sungah tampi tak kampau tuamtuam, awkaih tuamtuam ki-om Zomi i cih pen a vekpi a huam a i genna hi in ah Zomi pen kuamah neih tuam hi vet lo mah te. Kuamah neih tuam hi vet lo. Hih pen i neih tang le i kisap tangna cih hi lel ai ve. A ut peuhpeuh bang a kingah hi lai ve Zomi sungah maw. A ut nak le kei Zomi nuam ing a cih nak le ahi pah lele. Nang Zomi hi kei teh ci a, DNA test na le maw tawh a om hi peuhmah lo. I cihnopna pen Zomi i kicih ciangah pen kipawlkhop nopna, i gen nopna hi maw. Tua i ciangin ah Zomi sungah ci a i gen, i kipawlkhop nop nak le tua pen i vek a a lem ai ve. In bang hanga tun nung deuh a maw tawh ZDF in meeting kinei in ah thu hoih vive kikum ai ve maw. I khantoh nading tua sangin ah tuni ciangciang sangin ah mailamah bang ci in ah Zomite khangto zaw ding, kipawlkhat thei zaw ding maw tawh, ki-it thei kilem thei zaw ding, i Zogam nuamsa zaw ding cih thu hoih vive kikum ai ve. In tua khit cianga tun a sawt lo a i Zogam ah bang a kidona khawng om maw tawh, kikapna hong om, tua ciangin ah innte khawng, meikang khawng maw tawh, gamkang khawng om. Tua pen en to liangin ah kilamdang mahmah maw. In ko i kikupna, gelna le maw tawh thupiangte pen en khawm le hangin ah kituak mel lo ci ni. In tua kawmkal ah pen bang mukhia ka hiam cih leh i kilem loh ciang lem vet lo maw tawh, nuam vet lo. Cina meeting cina ko a meeting ka teng bang hong kigen sia pah maw, online khawng ah hong kisuang pah lanlan in ah, a laisa a no a lian in ah gen pah tamtam in. A bang hanga zong tua ci gen mah nei huam ci khat vei ka lungkham e maw. A bang hangin ah en la bangmah gen khe lo. I meeting la kigen peuhmah lo, hong dong la kuamah peuhmah lo maw tawh. Ai hanga amah ut tak a hong gen ngeingai in ah, hih teng in ah Tua Harley hi Harley cih maw taw. Hal cih thadah ka laisa i lamsate khempeuh a kihal loh nadinga tua Nui U Tawlanyi hong kipat cil cil a kihal loh theihtheih dinga a ngaihsun pawl hi belbel kai ve ua. Maw, tua pen inah i dawta khawng a kihal khawng zong a kidah mahmah hi ve. In tua dan hi inah i kilem loh ciang maw taw, i kilem loh ciang i galten zong nuam taksa i kikalah maw, nuam taksa inah a ut ut inah hong bawl inah a kitelkhial theihtheih nang ei zong inah khat le khat i kilem loh theihtheih nadinga hong bawl uh ahih maninah kilem ding mah thupi mahmah hi cih pen phawk thak semsem ing maw. Tua ahih maninah tu laitaka ei Zomi a kici maw taw, Zogam sungah a om teng khempeuh pen i kilem loh, i kiho theih loh a phamawh, i kiho loh a phamawh. Khat le khat kigensiat ding hi peuhmah lo. I kigensiat hangah i ngah i lemlawh khat zong om peuhmah lo cih pen i gen gen lo hang i theihsa hi ve maw. Tua hi inah tu laitaka i buainate en le hang inah bang hang hiam, i kilem lohna hang hi ve. I kitot hang hi lel hi ve. A kuamah hang hi peuhmah lo, ei teng hang hi lel ngel hi ve. Maw, Japan te galpi nihna laidan khawng a maw taw, Russia te khawng pai kei inah bom hong khian ci hi peuhmah lo. Ei sung teng kilem lo hi mana hi dana a piang hi zen hi ve. Tua hi cianga bangzah takin ah i kilem loh pen nuam lo hiam, maw taw hoih lo hiam cih pen ei tengin i theih ding. Tua ahih maninah kilem sawm ni. A baih ahih loh hangin ah hanciam peuh leng, kilem sawm peuh leng mate piang thei lua hi cih. Tua pen ka gengen ding le i gengen ding thu khat ahih maninah ken tua tawm hong gen kik hi ning ei. Tawm bel tawm lua kei inah tua teng ci ni ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei le, Chairman Pu, nang kilem ding thupi mate in thu khat peuhpeuh i gen pahpah lo ding, online tungtung pahpah ciang tension peuh ama thu a na kahtoh thei in maw. In lungdam mahmah ei, tuni kikupnate thupi mahmah, a masa bel i Zogam galvai maw, tua khit ciang nihna Nakzang vai, tua thumna pen leadership hi inah. Tuni tak thu kikupte pen gil thei mahmah, thupi thei mahmah. In committee sunga i banga dotna dawnnate, nui muhziate nong gen manun zong lungdam mahmah cih tua. Tu ciang, tua khit ciang tu ciang hong ngai pen 511 pha in maw. In den bang zong 1000 tung dektak inah. In ZDF Live pen kal nih khat vei ta kinei inah, a kikal ah kisap le zong flexible takin zong kibawl thei ci ahi zong inah, pongtia bel kal nih khat vei bawl hi ung cih tua takin ah hong theisak kik nuam ing. Tua khit ciang inah fundraising ahih mah bang mailam un ah zong hih live sese ta kei le zong, Finance Secretary pu tungah ahi zongin committee te khat peuh tungah na maingap penpen tungah zong kisam thei inah, kei tua zang kihel zo ning ei, Zogam i Zolei a ding hi, Zogam Development Fund a ding cin kihopih thei hi cih tua teng ken hong behlap hi ning in, tuni tak i live a hial bawl hi ni inah hunte host a chairman Pu Khat Thang tungah ap kik ni le, lungdam mahmah ei, kei hun tua ciang ci ni. Lungdam ei le, Zomi u le nau khempeuh Topa na i omna takah thupha hong pia hen la, tu laitakah i Kawlgam in i tuah ahi zinling, i gambup aitangin zinlinna tawh kisai a sum, inn sia lo sia le luang le van tampi a si a mang tampite tawh a kibangin Kawlgam bup tawh dahkhawm hanga bek tham lo inah hih sungah tuahsiatna tuak kha Zomite tawh zong dahkhawm le tua bangte a dingin i gam a ding ahi zongin ah Zomi tuahsiatna sungah a tuak khate a dingin zong ahi zongin ah ko gamdang omte le ZDF committee in zong thu hong ngetsak den hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah i Zogam ah zong Zomite ki-it in pumkhat sakhat hi inah daihna om inah thaumuk kingatngat cihte pawl hong veng a, mataw, hoih taka nungta khawm diamdiam, kiho diamdiam dinmun i tun ding tua zong thu ngen hi ung cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah ZDF in zong hih theih bangin ah zinlingte huh theih nading ci-in ah initial fund dollar 1000 piak dingin kikhensat in ah, ZIUSA in a vaihawm le zong a tuate tawh semkhawm a hih theih bang kihih ding. Tua khit ciangin ah Zogam khantoh nang zong Ina naseppihte hong pulak tek bangin ah sum le pai pen kisam lua mahmah. Tua inn sia lo sia, inn kangte, gam kangte cihte khawng zong, mataw, hihte pawl zong ei teng mah in ah i puah i zun toh kik ding, mataw, mailamah i Zogam suakta in ki-ukna, mataw, Okchok i Jandaya bang hoihtak i lepat zawh ciang tua banga gamkatna, meikangna khua cihte pawl zong usapi sanit maw, priority a ngaihsun in ah i puah i zun kik ding zong ZDF te tavuan le i mawhpuak, Zogam development i mawhpuak khat zong hi in ah, hanciam ding hi hang, i Zogam zun ding hi hang, i mi zun ding hi hang cih tua teng tawh thu khum ni in ah, lungdam kohna neihsak ding in ah, hih tengah Pu Suan Gin amah pau het lo ahih ciang amah thungetna lungdam kohna neihsak ni in, tua tawh i hun a hial bawl hi ni. In tua mah deuh in ah tua piakkhiatna themkhat kong gen kik pak dia. Ok. Ai ve. In dena hong kipia sa mate. Teng banah Suaibawi, Indianapolis panin ah 100 maw. Ina tuni taka i ngah pen 850 hang ei. Ka lai, ka lai na sia lua. Piakkhiatna khempeuh Topa na 100 hong thuk kik ta hen o. Amen, amen. Nuam lua ngei. PK Muana Buansing a cin zong 100 ci ve aw. Tulai leng hoih dia bai a. Lun lun le tua dan ai mawk le. Ngai mah bang a, piakkhiatna hat mahmah hi ei, lungdam mahmah ei. Lungdam lua, lungdam lua. Tua nong lap kei uh le zong mate, tua a man ciangin ah kei kiangah zong hi leu cin ah, lap kei ciangin ah kitangko zel ding maw. Ina seh khat i cin zawk kei le zong mate, 100, 200, 300, 400, 500 ngah zahzah ki-welcome hi ci khat maw, tua hong vaikhak nuam ing ei. Lungdam ei leh. Meeting chairman pu in ah ngen ding sia i man ah i vekpi in ah a ngen khawm hi in ah ken a ging in ah nei hi ning in i phawk theih man phawk, thu ngen khawm ni. A siangtho mahmah, a vanglian mahmah, i tawpkhak lo a hong it a kote nuntakna hong nei Pa aw, nangmah kote nuntakna hute hong guan a, ka diksuk ka diktoh, ka dawnsuk ka dawntoh tui le huihte, ante hong hahsiangsak a, cidam nadinga ka pumpi a ding hong bawl. Kote nuntakna sun tawh zan tawh bangmah thei lo misi bangin ka ihmut kal nangawn uh hong cing ka Pasian. Tuni nangmah itna Pasian na hihna mah bangin Pa aw, nang deih bang na tate tungah itna a thukin mimal kim tungah hong tungsak ta in. Tuni na Pa, leitungah singkung lopate nangmah in a min a puam, nangmah in na bawl tek a, amaute mun tekah Pa, amau mun tekah amau a dingin a hoihna khom, a etlawm khom ding na bawl tek a, minamte zong tua bangmah in minam tuamtuam nong bawl a, hih minamte tungah zong nangmah hoihna a kilang ding, nangmah etlawm na sak, na ei hoih na sak mahmah nong bawl mihingte ka hi uh hi. Tua lakah Zomi ka kihel khak man na hehpihna kong phat masa hi. Ka Pasian, tuni-in ah hih ZDF Pa aw, a kiphuahna in ah nangmah deih itna tawh minam le gam a dingin Pa, a kisam bangin huhna panpihna neih ding cih tawh kipan ahih mah bangin Pa, tuni-in ah hih ka bulphuh itna tawh gam le minam Pa aw, a masuan a makaih dingin thupha hong pia inla, ngaihsutna, geelsiamna nangmah in Pa, itna Pasian na hihna kote in ah Pa aw, a zekkhia zo, a zangkhia zo mi tungah a zalh zo, a zelsak zo dingin nangman thupha hong pia ngiat ta in. Nang loin bangmah tangtung zo lo ding a, nang loin bangmah piang thei lo, nangmah itna Pasian na hihna mah bangin Pa, tuni-in ah hih bangin ah Pa aw, ka mi ka sate uh Pa, mite nong simmawh in, inn tualzang ah Pa, vut le mal in nong bawl laitakin na galte uh na it un cih nangma kammal om hi mah ta leh Pa, it uh hi. Ahi zongin ah Pa aw, kote i thuak lah ding le kote i Pa aw, omna phualah hih banga a khengvalah hong gamtat mite tungah nangman thu na khen ta in. Halleluiah. Minthanna, vangliatna, ukzawhna, gualzawhna, pahtawina khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Itna Pasian na hihna, vanglian lamdang thuak kumpipa na hihna, na tate tungah thumanna le Pa, khuavak nasepna a thakin hong tangsak inla, ko unau sung teng mahmah ah zong Pa, nangmah ki-it kilemna kumpipa na hihna, tuma kum 2000 hong suahna, Pa aw, itna, unau ki-itna, sanggam ki-itna, aw, innkuan ki-itna a thakin ah mimal khat tungah hong tungsak ngiat ta in. Minthanna le vangliatna om khempeuh nang a hi henla, hih ZDF i masuan maban a sep a bawlnate khempeuh nangma deihna bang sepna bawlna suak bek tham lo, itna tawh khaici a tuh ngiat le itna tawh minam a dingin na a sem zo dingin na vangliatna khut hong zak inla thupha hong pia ngiat ta in. A neu a lian ka mipih ka sapihte tung mah nopna daihna om tawntung ta hen. A diakin Kawlgam a Pa aw, a husia hih zinlinna hangin Pa a tuahsia ka unau ka sanggamte uh le ka mipih ka sapihte uh ka phawk uh hi. Amaute nangmah hehnem siampa na hi inla, a thakin ah amau tungah lametna le Pa thathak hong gotsak ta in. Bek tham loin Pa, hih zinlinna lau na zah ding pan na zah bang ka thuak lau hi, ka galte khut sung pan zong hong suaktasak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Leitungah Pa aw, nang deihna bang tom khavei na Kha Siangtho nong kop sungin nang deih bang Topa kei tung man bang a ci thei dingin ah ka Zo mipih mimal khat ciat tungah Pa nang deih bang lungtangte hong paikimsak ciat inla, angsung khualluatna le duhhopna huaihamna Pa aw, linhahna hazatnate om loin nang deih bang lungsim siangtho tawh leitung ka nuntakna uh ah Pa nangma hong pahtawi ding, na thupiakte zui ding le nangma minthangsak lelngel dinga nong bawl mihingte ka hihna uh telsiamin nang deih bangah a nungta siam dingin ah ka mipih ka sapihte mimal khat ciat ka omna ciat ciat uh ah thupha hong pia inla, nang deih bang Pa aw, nang deih bang, nangma deih bangbang cin ah a lungdam thei dingin a thakin ah Pa hong ki-ap ung. Ka neih lai hunte khempeuh ah hong gualzawhpih inla, nangmah a vanglian lamdang thuak kumpipa na hihna, tanglai na teelsa Israel mite Pa sunin Pa aw, meipi le zan meikhuam tawh na makaih mah bangin tuni-in ah hih kipawlna nangman hong mapih nong makaih ding le nong kalsuanpih tawntung ding deih in ah na khut kuang muanhuai sungah hih ciang hun nong gualzawhpih lungdam thu ko-in a thakin hong ki-ap kik zong a nungta siangtho ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Nuam bang hi le, nuam bang hi le. Amen, amen. Amen. 40 a lom lai in lungdam ei maw, tu ciang nong nget uh. I biak Pasian in a thupha hong pia ciat ta hen aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Bye bye. Kik ni le next live ciangin ah. Bye.